Kan hna ṭha rua lo. Keimah ka vun lut ko la ta. Hello, nan dam cio hna maw? Rungtla au thawng in kan vun in don hna tuzan hi. Hla kan vun play mi kha vun chuah khawh lo ca khan keimah tu nih ka vun in welcome ko hna i nan umnak hmun cio in nan dam cio lai ti zumhnak kan nei. Ka hin tuzan Friday not Western Friday zan thla na hlei sri November ni 17 zan zongah hi bantukin Rungtla au thawng ṭhut khawhnak caan kan vun hmuh ṭhan caah Bawipa min kan thangṭhat. Hi tuzan hi ka hin Sia Phun Tling nih main speaker, guest speaker he Sia Phun Tling si lai i amah nih tulio dothlennak kong he pehtlai in si zongah kan Laimi kan ṭhutdir ning cang le ṭan kan laknak zawn le laknak zawn lo kong zong a si zongah amah nih a siaremmi a siaherhmi kha mipi thazaang peknak le biaruahnak a vun kan ngeih te le a karlak ah biahalnak te hna ka hin host pathum kan um i a herhmi tete biahalnak te zong a karlak kan vun tanh te lai. Siatling he kum saupi USA a phan hmasa pawl zong ah a si rua ti ruahnak keimah pumpak ka vun nei i kha bantuk te zong kha a herh si lai. Amah a life a personal pawl zong kha a vun kan chimh chih te lai i USA zeitin dah ṭhut dir ni kong zong kha herh seh vun kan ruah te lai i kan ni Rungtla au thawng he kan chim lengmang bantukin tu kum hnih lengkai kum thum chung kan lut cang i dothlen aa thawkka tein khan kha zeiti zong ah kan mipi hi vei ah thawng thanhnak hi kan ser ve hau ko tiah CDF Hakha Sport Team of North America nih khan vun sermi kha si. CDF Sport Team of Hakha Sport Team of North America cu Canada le US font kha kan si i cucu cu CDF Hakha timi cu atu tiang ah hin Zokhua peng, Mi-e peng, Senthang peng le Hakha khua i khuasami vialte fonh in dirhmi a si timi te kha mipi nih an vun hal tawn lengmang caah theihternak bantukin donnak hin vun chim ah ṭha ka ruah ti ka ruah ca khan masute cu ka vun chim i tuzan ah like le share zong vun kan vun kan tuah piak kho law like le share kan vun tuah mi mipi tam deuh nih tam deuh nan tuah le tam deuh nih an kan theih i tam deuh nih an ngaih tinak kha si ko. I cun kan chim bantukin atu Rungtla au thawng i asilole CDF Hakha Sport Team of North America an rak rawnmi tangka vialte hi kan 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 nau le kan ralkap caah za ah za pakhat hmanh hika lei nih thlawthlaunak um lo tein kan fale caah kan nau le caah kan ralkap hna caah direct in a lut dih timi te zong kha a karlak ah vun theihter zong kha kan vun duh i zeiti zong a karlak kan vun tanh te le tu lio cu kan vun theih dih bantukin ka hin Rihkhuadar lei zong kha CN, CN, CNA le CDF zeimaw i bawmhnak in an sakhan pawl zong lak a si ti bantuk kha kan vun theih. A ṭih cian khan vun theih dih media vun kha cu vun rel dih cio si ko caah khan aa khawng dengmi le nunnak a liammi zong an um kho. I cu vialte zong kha thlacamnak le cun kan thinlung cio khan vun theihpi cio zong kha kan vun zuam hna lai. Kannih tu cu tu kan chim bantuk Rungtla au thawng cu Hakha CDF focus in kan au mi a si caah khan a dangdang CDF dangdang kha biapi ah kan chiah lo ti si loin le CNA CNF zong biapi kan chiah lo ti si loin kanmah le channel cio te si ko cang kan channel ah khan Hakha timi kha tampi kan theih sual zong ah khan a ngeihzia le a theihzia tu kan thiam law dothlennak a telmi vialte hna upatnak kan pek dih i thazaang kan pek dih hna kanmah le kan si khawh tawk zawn cio tein kan kan la cio dih hna i heh tiah thazaang peknak zong kan nei cio ko timi te kha kan lakah ka vun chim ta duh tu cu ka hin tuzan hi guest speaker a simi Pu Phuntling Sia Phuntling kha kan vun sawm lai. Amah nih Siatling nangmah nih a rem na timi mipi nih hi vial cu tahchunhnak ah USA ah kum thong zei bantuk ah ka rak phan i cuticun khua ka sa i mino te ka lo na tein tlangval ka si ti ruam lo hei ti bantuk zong kha. Herh ahcun nangmah nih a herh ning khan mipi nih theihter awk theih awk a ṭhami pawl kha theihternak kha vun i tuah kho law na vun i tuah dih in khan dal khatnak kan ti ko lai cu ti. I mipi an hin tuzan caan i tulio kan dothlennak kong he pehtlai in zei bantuk dah nangmah nih mipi nih ngei hna seh timi thinlung put a si lo sile kan ralkap nih ngei hna seh timi thinlung put hei ti bantuk maw si lo le atu lio Israel cungcang zong tampi a linsami um i Hamas dohnak dohkalnak kong hei ti bantuk pawl zong kha nang min na siaremmi na rak i timhmi dal khatnak kha na vun kan piak beh te lai i mah ti cun ka hin Pu Henry nih nangmah na chim din khan comment zong kha a vun i lak beh te lai i tikhan dal hnihnak lei ti bantuk pawl khan vun kal te. Tu cu kan main speaker, main speaker simi Pu Phun Tling nangmah na siarem ning tein caan hman ni ka vun sawm. Ha siseh zan caan ah ka hin Rungtlang Au Thawng Hakha CDF supporter minin a rak ṭhumi vialte hna Jesuh Khrih min kut kan tlaih hna, upatnak kan pek hna. Hi Pathian nih hin serchan kan nei dih ahohmanh hi sul thong lo Pathian nih a kan ser lo. Vawlei hmanh nih Toyota company ser tikah khan sullam nei te ser bantuk te Pathian nih a kan ser ve mi kan si i cu kan sernak ahcun ai thleng lengmang kho ve mi si. Pakhat hnu pakhat step by step in Pathian nih rian a kan fial ve mi um i Pathian cu a cheukhat nih kut an nei lo an ti le a kut le ke kha kanmah kan si. I kanmah minung lei sai kha tuah tuah ding um ve Pathian lei sai tuah ding um ve le kha minung lei nih atu kan dirhmun ah kan tuar cio mi hi dai te kan um si ahcun an duh ning paoh in rak kan uk ko hna seh an duh ning paoh kan hrem hna seh ti kha si. Kan cingla kan tufa kan ci le kor vialte lohnak ding hmun a si caah hin tutan i kan ke kan cheih ve lo kan cawl ve lo si ah khan cun a si kho lo tiin thazaang nan chuah pengmi ka hmuh tik kan lungai lawm tuk. Thazaang nan nei atu lio online ka zoh tik ah hin nanmah he view tu zong tam cem bantuk ah kan hmuh hna nan tha nan ṭhawng tuk i hruaitu vialte upatnak kan pek hna. Kei hna cu ka thinlung lawng hin ram le miphun hi ka thinlung ah tak tein cawlcang ve ko nain biachim holh reltu hi cu nan duh ning bantuk chim kho lo le zei si poah ah thinlung kha a biapi tuk a ruat ko hna usih law si kan dothlennak ah kan tei dengmang le a hmasa bik ah keimah kha meisatnak ka van pe ta la le atu lio ah hin Milwaukee Chin Baptist Church ah hin pastor a ṭuan liomi ka si. Kum 2012 khan ka ṭuan. USA ka phaknak tu cu 1997 in ka phan. E, kan kip lok vak vai ve. Le tu hi Milwaukee, Wisconsin ah khua ka sak lio si timi te kha ka van in chim ta duh hna i meisetnak cu. Cun Hakha hi cu kan mi dawn an si pinah inn le lo te zong ka u seh ka nau seh keimah seh hmun le hma kan neihnak hmun a bik tak si caah khan ka thinlung an um khun ve. Kan bawm khun hna lomi tu hi rak ka theithiam lo tu te ceu ah hi ka unau pa Henry nih a van ka chim tikah hin ka lungtho tuk ve i ka chimnak caan nan ka pek caah kai lawm tuk ti kha hmasa ka van chim duh si. Atu lio kan dothlen hi nak cu kan tei dengmang cang hi. Nain ani tha tu kan chim kho lo sihmanhsehlaw dengmang ti a fiang. Zeicah ti si ahcun kan theih cio bantukin India ram pehtlaihnak ah border trade ah hin Kawl ralkap hi an sung bak cang. Zeicah tiah cun Rihkhawdar lei border trade ah kanmah hriamtlai pawl nih CNA le CDF nih an vei cang control cang. Cun Khampat lei Tamu lei zong cu an van ting cang tikah India lei ahcun a lo cang. Cu lawng si lo Thailand lei zong kan zoh tikah Karenni lei mun lei khe ka lei khin border vialte khan control dih cang kanmah mipi ralkap hna nih. Cu lawng si lo Tuluk lei nan theih bantukin nan theih tuk ko le Chin brother brother pawl mu hi hriamtlai pawl kha tlangcung hriamtlai pawl pathum pathum hna nih khan hna nih an control cang. Chin Sui Wa te hna Lokai te hna vialte control cang tikah cun border trade an van i control tikah cun ralkap nih olnak chim si ahcun Rikhodar lawng hmanh ah khin nikhat chung an Kawlram tangka hin tam taktak million cheu cu lut khomi dawh si cu. Khati khan si caah khan Tiluk lei chinchin Thailand chinchin cu kha vialte tangka hram kha a cet cang. Cu lawng si lo mipi ralkap nih tangka kha an van nei cang fawn la. Cuticun cu lawng si lo atu a ra dingmi MOGE zong kha phihkhar ding vang si fawn. A luan ciami te khan Myanmar International Trade Center te hna zong MFTB te hna zong kha an van sanction an van tuah cang i cucaah cun cu lawng si lo ralkap nih hin Min Aung Hlaing te nih hin an theih lomi cu kan battalion ah hin minung zathlan um ti hi report tha tein an pe ngam lo an pe an pek lo ce ka ti la hmawng khu le hi pakhat le pakhat a cian phan tuahnak lawng teng khat cang tikah khan an ralkap hna thih zongah thi an report lo le ro lo pin battalion pakhat na 43 hna lawng rak um le kha ca khan tu hi a chung le khan an rok pak cang i cucaah cun ve zeican cu kan thei lo sihmanhsehlaw kan tha thluahmah cang tu chu ni cak ve ka zoh le bang khan unau pa chim bantuk te khan ret retnak paoh kan zoh tikah cun ve a tam u cu mipi ralkap nih control cang ko i cucaah cun atu lio te ah hin van hnek ta ko hna usih. Hnek timi cu tuah khawhmi pin lei kha si cu tuah khawhmi pin lei hnek ti si le kanmah khua pa he ka van chim ta hna le hnek timi hi kan khua kawl te nih hin chimmi cu facang tun hnih hi vei a rit taktak mi hi ka phur kho lo le asinain ka phurh khawh ṭhan zeitindah ka phurh khawh ṭhan ti hal hna le a chek na chek le sila an ti asiloah a pahnih ning na cawi le sila rot na rot le silo le midang nih an in chawn lan ti lengmang le silo silo ti hna le zei hlah phi si ne ti tikah cun kai hnek a ti le cucaah cun kan i hnek kha a ve kan tuah khawh mi pin lei mu kan thazaang um pin lei kha kan i hnek cio hna hau ko tuchun thawngpang ka theihmi nih ka uar tukmi cu CNA CDF pawl kha Thinghual khuami Thantlang peng Thinghual khuami hna nih an ti sik an hnah bakin an van pek hna ti fresh taktak an pek hna ti timi ka hmuh le kai lawm kha bantukin Laitlang khua sami zong nih nan ti sik an hnah te zong khan i rak hnek ve hau. Cu lawng si lo Laitlang khua sami hna nih atu bantuk te i Kawl ralkap hna kan doh hna lo midang kut i doh ding i kan chiah peng a si ahcun kan i hnek mi kha a tlamtling lai lo le cu tikah cun an kan tei ve tikah cun kan Laitlang cu Korea kan Kawlram cu Korea ram bantuk North Korea bantuk hna kan si kho bak ko cu. Cucaah cun um hnawh huam ding si ti la lo um ngam um zong santlai ti la lo kan nung buin kan thi kha si ko la kan biaknak tiang zong kha vai vuan ding a si caah hin i hnek cio ko na si ramdang ummi zong nih kan ti khawh chung tein tangka zong i hnek ko na si naya Mizoram an thim le an i thimi bia an politic pawl an chim tawnmi cu o phul khi an va hal hna tikah khan a cheukhat nih cun ah kei cu bantuk na ngan zi lei ka se uan sa lo le a zei bantuk party an ca ca lo zong ka thei lo an ti tawn hna le mi ve nih MLA a thimmi pawl an ti tawnmi hna cu cu bantuk hna cu mah le mah ve zo lang pe si ko cu nanga zi ka se uan sa lo timi hi cu ve atu chan ho si cun mi chep chop deuh rian si zeica ti si ahcun nanga zi cu vawlei cung kan nun chungah hin kan khuasaknak ding kan biaknak tiang he ci le kor vialte he pehzulh mi si caah khan mah kha cu sehwan sa lo khawh si lo i nanga zi ka sehwan sa lo annih cu vote thlak lo hmanh kha ka sehwan sa lo ti hmanh tluk fak cun mi chep chop rian se cu bantuk ka chimmi cun ti hna chi cun kan nih chin chi ti cu a vote thlak cung dih seh zeitin hlah mi nong hlain kut kan luat la timi ka si ko caah khan zei si poah kan tei dengmang ko. Minung hi kan lung a dongh han cu dong bak cu lung dongh ahcun kan khuami hna pakhat nu hna cu dai te khan a ṭha ciahmah ko mi cu Hakha a rak ra le cancer zawtnak ka zaw ve hnga ma ti ai check le cancer na si van ti bak in do a tlun a tlung le thlakhat bak a thi ko cu ka rak check hlah sila thi men lai lo. Zei ruangah ka chim duhmi cu a thinlung ah khan ka thi la timi kha a ruah tuk caah a lung a dongh tuk cang caah khan i ol tuk khan rang tuk khan thihnak si. Cucu ka chim duhmi cu minung hi kan moral hi a ṭhawn i ka nung ko la kan tei ko la hi ral kan tei ko la kan ti ah khan cun 30% hrawnghrang khi a ṭhawng ti si cu mu. Zakhat ah 30% a ṭhawng. Cu i thazaang kan van lak chinchin ah khan cun hi tluk thawngpang ṭha kan van theih thluahmah lio hna i kan cawlcangh fawn lo ahhin cun a caan te hi um ve le mu. Cucaah cun hi lio te hin cun cawlcang cio ko hna usih. Kan thinlung biatak te pe hna usih. Ho hmanh mi kut cungah rul porter loin kanmah bak nih teh zeital ah kan ṭhahnem ve hnga maw timi te khan cawlcang cio hna usih law kanmah zong nih hin a si khawh chung in keimah zong rak ka chim ve u law hi hnu zongah tel khawh zong siseh tangka thazaang zong in ramdang ummi zong nih 30 20 hi a tlawm tuk ti hlah usih. Kan van thawh ṭi mi kha ṭanrual caknak timi kha a si lai caah khan hau hmanh di um sawsawh kan ṭha lo. Ṭangṭi rih ko hna usih, thazaang pe cio ko hna usih timi te kha chimtak van duhmi si ko. Herh si le kan pe ṭhan te lai tampi kai lawm. Siseh, Reverend Phun Tling nih thazaang kan pekmi ruahnak kan cheuhmi cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Thlantlang peng ah hin a chim kho bakmi hi Tlangpi le Faron le Tikir an sin ti. Tu hi khoi minute 5 hrawnghrang ah la voikhatnak kha cu na vun funtom dih e na chiahmi tampi rih ko lai. Tu na chimmi kha si teimak kan hau. Dr. Hre Kio a u a thi cangmi ni cia pa kan ti Pu Siang Uk nih khan top English kan rak kai lio ah khin a rak kan timi cu atu hi kan zoh hna ka fale he inn nan khat dih zeicahti cu Mirang cathiam nan duh English grammar thiam nan duh a ṭha tuk amah belte cu kannih Laimi cu rua kung bantuk kan si ti rua kung cu a kung khi sang e ka sang bak cang ti khin a par khi a hme a kuai ṭhan ti mah za cun top English a rak kaimi hna zong he a donghnak cun pakhat man an va tan te hnga pahnih man an tan te hnga panga man an tan te hnga kan zoh te hna le cu ti rak kan ti a chim bantuk cun minung pathum lawng rak tang taktak ma kha cun atu dothlennak kan tuahmi zong he kha bantuk kan si lo nak hnga kha a biapi ngai tiah pumpak cio kan thinlung am seh ti ka duh. A caan sau cang, a hnu cang, ka thawh cang ti si lo khan kan zapi tein kan tei hlan lo bak doh hna usih timi lungput kha kan ngeih hau. Cun tunai ka Facebook te ah khan ka vun tarmi kha nan hmuh ko lai Kawlram. Cozah nih Kawlram ah khual na tlawn tikah hika zawn hi ṭihnung hika zawn hi ṭihnung lo a tinak hi zawh lo hrinnak hi Naypyidaw le Rangoon lawng si. Mah kha Naingancha visitor tourist pawl caah a ti na tein khin nih khin a langhtermi khi hika zawn i na kal ahcun ṭih a nung a tinak vialte khi tourist ca ṭih nung lo cu khi kanmah mipi ca zong a ṭih nung lo anmah ralkap ca ṭih a rak nunnak tu khi si zei ruangah anmah ralkap ca ṭih nun tiah cun anmah ralkap minung pitu lu ṭhu a si lomi pitu lu ṭhu ca a him lomi pawl ka kan i chawh cun an tlaih hna lai man thah hna lai ma kha si pakhat pa nih khan khaman zong kha mirang ca tein rak ṭial kha thei thiam lo i kan tar hnawh chan te kha Mr. vai travel traveler kai ca an tar mi si it doesn't make sense tiah a rak ṭial le a theih thiam lo ca si ma kha mah mepung chung i sennak vialte khi pitu lu ṭu nih uk dih nak dok a pitu lu ṭu kan ralkap nih mipi ralkap nih cawl lo cang kho lo an tuah an cawlcangh zong ah an phomh colh lengmang nak hna ṭhuat lengmang nak hna si. Ai hretnak te zong khi zoh la orange color ti khi nai ah sakhan za le 40 fai tong ni nong nih an laknak si. Mah nih khin zeidah thazaang tampi a kan pek ti ahcun kan mipi ralkap hriam a tlaimi lawng si lo a tlai lomi zong khi ralhrang dohtu kan si Kawl Min Aung Hlaing ṭape pawl dohtu kan si tinak a langhternak khi si 2024 cu kan tei bak le tiah zumhnak ka ngei ko khi cu lung ṭhawn hau lung i rual hau ṭanṭi hau dohṭi hau mi nih an dohmi thawngpang lawng ngaih loin kanmah zong nih ṭhuat bak hau doh bak ve hau tuah ve hau Cun thil hmete kan tuah mi cungah vungvang te vawlei cungah cawngia dih phung zong si lo. Ke nan nih mi hi kan tuah mi hi nan tuah lo kan nih mi hi kan tuah ti phung zong si lo. Aho an tuah po kan mah ca cio kha si ko kan mah nih kan tuah zong nan mah ca si nan mah nih tuah kan mah ca si timi kha theih au. Mi zei mi zei nih va tuah zongah Kawl ralhrang Min Aung Hlaing min in ral a tumi hna miphun le ram hnahnawh buaibainak a petu vialte hna an ci mi dih khi zapi te kan rian si. Amah hna pawl khi ci kan mi hna lo ahcun an nun rih ko cun Kawlram ah hnahnawh buaibainak an chuahpi ṭhiamṭhiam lai mah hna pawl nih khin. Mah ca khan atu hi caan ṭha caan rem bak si. Atu Mizoram in video a zeihtu pa hi na kha zoh law Laimi bak si ko cu Mizo holh in holh len mi pa kha a Facebook te kha ka wala a fale chawnh mi na kha Lai holh bak chawnh na cu Mizo holh in holh len mi pa kha mah te hna zong khi a ngai ngai cun khi ka zong hmanh kan vun bi i vun phomh chih len hna cun tol la cheng bak an dih hnga na ten keimah ka vun zoh ka vun ruah ve nak ah khin mah ca cun Mizoram lei ummi kan unau pawl zong kha vei nih vawlei cung Tabotia vawlei cung geography kal li in ramri in kan ṭhen. India an va si khawh sawh khi cu kan miphun tuk an sum khi kanmah zong hi Kawlram ah kan um sawh khi tuk ko cu ngai ngai cun Naka hei ti le cun Kuki hei ti le cun Mizo hei cu unau bak kan si cu kan tamai kan history hrim ah a bom ding khi kan si a zei poah a bom ding ding kan si mi khi phaisa lei zong siseh thazaang lei zong seh a bawm ding a ṭangṭi ding a dohṭi ding bak kan si. Tahchunhnak Mizo khi Laldeng chan lio ah khan mu atu bak khin mah lio bantuk khan cang seh law Laitlang rak zam hna seh law zohkhenh khan rian si ko anmah zong nih an kan zohkhenh mi kha dawtnak zaangfahnak an ngeih lawng si lo unau zohkhenh kha kan rian bak si ti kha an i theih khawh cun ṭha tuk timi zong kha ka zawn chim ka duh e. Sihmanhsehlaw a tawinak in ka zawn hin vun chim ka duh mi cu zeikhom zeikhom siah kan ṭangṭi lai, kan doh lai, kanmah lawng nih kan doh lo, mipi vialte nih kan doh. Anmah Kawlram Ṭainta kan ti pine pasarih nih cun duh zong a duh lo zong kan doh ciami kha si cang e. A duh zong kan duh tuk, duh le duh lo zong si lo, doh kan duh tuk na. Cun Ṭaing a timi hna pawl, Sakaing Ṭaing cun Mandalay Ṭaing, Rangoon Ṭaing timi zong kha PDF an khat dih ko e. Dohtu lawng te khang si ko na a rawh hlan ah kan tei hrimhrim ko lai. Kan ṭuan saupi kan ṭuan ti lo, kan ṭuan chung te hi cu supporter kan siah, hriamtlai kan siah, mipi bochanmi vialte tangka a rak thawhmi hna nan siah tuzan zong tampi nan thawh hna khan kan i lawm. Pathian nih thluachuah an pek hrim hna lai. Ram le miphun ca ngeihchiah chawva chuah timi cu kan u kan nau ca ah chawva chuah khi dawk a si. Kan nih ral um lonak hmun ah kan phan. Ral i um ral ram ah um rihmi hna kha bawmh ding bak ah Pathian nih a kan thlahmi kan si. Mah hna kha bawm hna seh cung Pathian nih a kan duhpiak bakmi si. Chim lamang Bible ca chung na u na nau cu na dawt bak lai timi khi hrin khat unau theng tinak si lo zum khi kan u kan nau kan miphun a simi hna Khrih ah unau simi hna cucu miphun ah unau simi hna kan bawmh hna lai tinak khi tok a si. Jesuh Khrih kha zoh na unau na nu an ti tikah hodah ka unau cu si, hodah ka nu cu si, keimah a ka zummi hi pei ka unau cu an si ko cu ti bantuk khan Khrih chungah biaknak lei in kan unau hna le miphun in kan unau hna bawmtu dingah Pathian nih ramdang kan thlahmi Europe ummi nan sia, Australia an ummi sia, Malaysia, India, ika US, Canada sia vawleicung pumpuluk ummi vialte he kan zapi ten ṭuanvo kan ngei. Laimi cu nang na thawh ma thawh lo ma ti khi i hal ahcun theih khawh dih colh si. Zeicah khua pa pakhat khi thawh hai hal law nan nih khua hodah tangka thawh nan nih hodah thawh lo timi khi i theih khawh dih si. Cucaah cun thawh kho rih lomi zong aw ka rak thawh lo kha poi tak si. Atu cu ka thawh ve cang lai timi ruahnak te ha rak thawh vawlei cungah hin kan tuah lomi hi kan i ngaichih te le ti so. Cucaah cun thawh khawh rak i zuam hram u ti kha kan duh i tu cu ka biachim sau tuk sual lai caah update kha Pu Van Thawng nih rak tuah te lai, tuah hlan deuh te khan hika zawn hin hlasaknak le vun kal rih u selaw Salai David Thang kha hlasak kan vun in sawm tampi kan i lawm. Siseh, lunglawmhnak tampi ka nei. Ka sound system hi sinpi pah lo le a ṭhat lo sual ahcun nan kut khan rak ka piah te u law. Music rama. Na music ra lo eh. hi ka music ra kho bak lo le a ruah piak zia tu ka thiam ko ne law tu hi thil pakhat khat ka tuah khawh lomi te um rua le Poi hlah siseh. Sia cu vun i ser chung law vun i sales um chung law vei ah update ka tuah hlan te ah ka hin tuzan kan zohtu vialte kha share zong kha vun kan bawm tau law cio in nan phei si zong ah nan peng le tlang si zong ah khan vun kan share piak cio u law kan chim bantukin ka hin kan dohthlennak ah hin i bawmhchanh cio dih kan hau. Mipi dohthlennak si bantuk khan kan tuah cio dih hrimhrim khi hau ti khi kan Laimi kan thinlung hin um tuah selaw nihin kan dohthlennak hi khi ralkap nih ral va tuk tiang lawng i kan ruah sual ahcun kan dohthlennak hi an vei ah khi hmai ah phi kan chuahpi kho bak lai lo, hmai khi kan duhmi result chuak kho lai lo. Cucaah cun ralkap nih ral an tuk lai, kei zeidah ka tuah ve lai, nang zeidah na tuah ve lai ti kha vei kan rian cio kha zeidah si ti kha kawl kan hau. Cucu mipi dohthlennak kan timi kha si. Cucaah cun khakha vei share hei ti bantuk tete hna zong vun kan bawm cio ti te kha vun chim ta ka duhmi si. Cun khuasik a tla cang lai i kan kan ralkap hna zong a kik ngai cang. Atu ah nan theih bantukin uniform pakhat hnih te an ngeihmi te khin ral an tu i cucaah cun hi uniform te vun ca ding ah khuasik caan zong ah khan ka hin nan kutsam kha rak kan philh piak bak hlah u. Cun vei puan lum tete zong an herh cang lai. Zing ka sik hin mei hnan to i vei ah mati bu te khan um min si caah khan ka hin kutsam zong kha rak philh bak hlah u ti te kha vun chim ṭhan le vun nolh ṭhan ka duhmi si. I tuzan ah ka hin vei ah update tlawmpal te ka vun neihmi cu Judy High Judy High a si i kan hnu ning ani zan ah khat na rak rawn mi si ka adola zahnih tlamtling te na tu hi kan sinah rak lut cang ti kha vun chim kan duh. Cun amalai zong kha kan hnu thla ni 14 ah a rak rawn mi kha si tlamtling ten kan sinah dola 700 amalai na rak rawn mi tlamtling ten na lut. Mah di cun Judy High nih dola 200 na rak lut na rak rawn mi kha tlamtling ten na lut ti te kha kan update vun tuah tak ka duh i kan kut vun beng piak ta hna usala kan i lawm tuk tiah. Cuti sia cun ka hin share le vai vai te kha vun kan ti piak u law cuti cun a karlak tete ah khan vai caan um sela ka vun i pe ṭhan te lai i tu cu ka hin kan ho sin ah khan caan ka vun pek ta ṭhan lai. Siseh update mi zong kha ngaih nuam e tuah tunai kha siatling ka vun ti mi kha pu phuntling ka vun ti pah ka vun ka vun i nok nok ka vun i non nok pa vun ka ngai thiam la. Reverend Phuntling Pastor Phuntling ti tu khan siatling ka vun timi ni kha vun huap ngai ko na tin pu kha ka vun i ṭheh sual e siapa zong kha vun ka ngai thiam lo timi te kha a karlak ah vun chim ta tu na vun tu na e na vun chimmi zeitin dah pung hnih cu na phorh khawh ṭhan timi te cu ka celh lo ngai ṭha ngai ka ti. Zeiti zong dah vun vun i hal i a donghnak cu kaa hnek a hnek bak a hau timi kha atu lio dothlennak kan nih Laimi cu taktak ti ahcun an si cio keimah ka si ruang keimah ka si ruang kha an si cio ti khin vun ruat phot ko ning law Zeiti lai ke tangka hleivuang ngeimi kan um lo ti si lo ka palh theng lai lo cu ti ramdang ummi zong atu dothlennak lio ah tangka hleivuang a neimi lawng nih thawh siselaw cu kan lo bak. A chan cu kutdong in khiah in rel khawh kan si men lai. North America i khuasami Laimi chung zong ah tangka hleivuang ngeimi he tangka hleivuang ngeih timi hi a um hrimhrim lo cucaah cun kai hnek le hei ka vun phurh khawh cu timi kha ka uar takmi si. Cucaah cun tuzaan zong ah khan i hnek deuh vak cu kan hau ko. Atu nai kan vun chim bantuk khan tlangcung atu i atu i Rangoon, Mandalay le Naypyidaw hei ti hrawnghrang khi dawkaw khuapi pi pathum hrawnghrang khi dawkaw a tang ko cu fawinak chim ahcun cucaah cun a nai dengmang te ko i i hnek cio hna selaw atu ah kan Hakha kong si Hakha he zong he project he tiah suai cuahmah si. Zei ti lai Kan project suaimi hi tlawmpal ahcun a vun i vei chom lai i a lin an vun dih lo ahcun nunnak ah an liam dih kho ti kha ti tluk in khan vun chim khawh khi si. A ṭih cia kha cu vun chim awk cu ṭhat lo caah khan Atu ah hin a kan ngaimi Hakha hrawng a kan ngaimi ralkap chungkhat, ralkap unau, nan CDM mar hei ti bantuk hna kan um sual a si ahcun ralbawi pawl zong kha vun chimh khawh cu a ṭha ka timi cu thisen chuah hau hmanh i i duh cio a si lo. I kan pu kan an pu Min Aung Hlaing ruang ah khan ral an dohmi kha si ko caah khan mipi sinah an i fonh zauzau lo si khan cun thisen chuahnak kha fakpi kha a chuak khomi si caah cun na ve dalan pawl an um sin rak chim hna law tu project aa lim sual san hin cun zeitilai nunnak kha tampi a liam khomi si caah khan rallokap pawl ralhrang pawl kha a lim duhmi nan um sin pehtlaihnak tete kha kan vun theih ko caah khan pehtlaih khawh kha vun kan zuam u. Rak zuam hna u law a ranna a rin nan win hau nan win lo si cun a rauh hlan ah nunnak kha a liam sual khomi si timi te kha a kal lakah vun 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 tanh lok ta ka duh i zei zong ah khan tuzan kan ming speaker kha ka hin Reverend Phun Tling Sia Tling nangmah khan a si ko caah khan sarem tein atu zan kha hlasa zong kha tu kha nangmah bia tampi kan ruah kho seh ti Pathian nih khua a khan si men lai ka ti. E kan music kha a tlamtling lo caah khan nangmah deuh kha na, na siaherhmi bia pawl kha tam deuh kha kan ngeih lai caah khan Pathian bia zong si ko seh. Cun atu lio ah kan hnulei ah biahalnak an uar lo ngaimi cu Israel bawmh Israel hi tangka an bawmh hau maw hau lo ti hna kha an uar lo ngai. Kei cun bia ṭha ngai si ka ti cu Israel thlacamnak an bawmh hau a hmaan sinatin kanmah kan kan innchung bak i ral a thawh cuahmah lio bawmh kan herh cuahmah lio hna i Israel kan bawmh lo ahcun a ti bantuk bia hlei chim kha a herh bak lo cu ti cu bantuk ṭhiamṭhiam kha Hamas kha a cheukhat ahcun Hamas kha doh hlah u Israel kha ceasefire tuah ti kha an ti lo mang asinain Hamas tu kha keimah nih ka ruahnak khan cun zeiti cu surrender surrender tuah ti kha an au ding si deuh ti ka ruat cu vawlei cung a lu le taw khi aa let viar cang le kha bantuk pawl zong kha nangmah nih na siaherhmi na siaremmi paoh atu lio kan dohthlennak kong zong siseh cun kan Laimi rereng hi zei bantuk lungput dah kan neih tahchunhnak ah phungthluk ah ummi mah hngal lo timi khi atu kan vun chim theo khi aw cheukhat cu keimah pumpak zong ka chim ka chim le tahchunhnak ah ka chim len natin ka tuahsernak nih ka langh tung lo ahcun mah hngal lo pi khi ka si hui ṭhan ko lai. Cun Bible chung zongah zeidah si tuahsernak aa tel ṭung lomi zumhnak cu zumhnak thi si hei ti bantuk pawl hna kha kha bantuk pehtlai in khan zeitindah nangmah nih kan Laimi thinlung kan cawlcangh ning zeitindah kan cawlcangh ah a herh i tunai kai hnek timi kha kan i hnek hrim cu a herh i zeiti phun dah kan i hnek rih hau ti bantuk te zong kha na serem tawng in khan na serem ning khan vun kan ruah ding ka vun sawm ṭhan lai i a karlak mipi kha lai le share kha vun kan bawm ṭhan law cun fangkhat zong he Kawlram ca cun thong hnih silai cu dollar tu thong hnih le zanga hrawng ma si ti ka vun i fiang ti lo e cucaah cun fang khat zong fang hnih zong fang hra zong a karlak dothlennak ca khan siaherhmi paoh nih khan zaanghlei vun cawi khawh cio kha zel number khan vun kuat khawh si timi te kha vun chim ta ka duh siatling nangmah sinah caan ka vun pek ṭhan. Siseh tampi kai lawm. Um, tunai Jody Heiss timi kha keimah keimah nih keimah ka si le Mirang min in ka van ve mi si le tlawmte chim tlak lo te kha ka van telh khawh ve mi si kha. Sia ka ti lawm. Si si. Um, si Pathian khan ning hi theihthiam har ngai i kan ram hiti a ummi te hna zong hi khat lei ah cun Pathian nih hin a ṭhalei mi rak kan duh piak caah a si timi hi kei cu ka hmuh ve mi si le zeicahtiah cun zumtu hlun pawl zumtu hmasa pawl khi harnak tong lomi hrim hrim an um lo. Job te hna sinah seh David siangpahrang Abraham ti vialte zoh hna harnak lakah a donghnak ahcun dawh taktak in tuanbia an ṭial mi kan hmuh bantuk te kan nih zong nih atu ten chan i atu bantuk chan i raldoh khawh ding dirhmun le kan ram kanmah kan van cawlcangh cio kut ti le zong zati kan van cawlcangh cio i kan van te ahcun zeitluk in dah tuanbia lunghmuih la timi ka ruah ah hin zeicahtiah cu kan ram cu kan ram cu hmaan te ti ko ahcun hlanlio chan tein siangpahrang in ti khi uk ana ting pengmi Satan khuachia khuavang nih ukmi ram a si caah hin mah hihi Pathian nih Laimi si dah seh Khrihfa si dah sih kanmah nih ana ting ding Pathian nih caan a kan pek ti kan ruah i kan hnulei te David La nih a chimmi ka ngeihmi cu Pathian nih a kan hmuhsak le ti kan ram ah khin thlarau revival a rauh hlan ah a tlung taktak te la timi khi Pathian nih a kan hmuhsak ti le mu. Cucaah cun hi ti ti nganfahnak nau ngei lai nganfah bantuk kan fahmi hi thlarau revival tlunnak ding caah a si la ti hi zumh awk um ngai te. Cucaah cun Laimi pakhat hnu pakhat kan zoh tikah ka santlaih no tampi hmanhsehlaw Kawlram ah hmun tampi a refuse sorry missionary kan thlah hna ngakṭah kan zohkhenh hna kenkip lo ah kanmah kan member chung hmanh ah hin atu Sianram te hna a ral tuknak hna zong ah missionary rak ṭuanmi pahnih an um cu. Kha caah khan Laimi nih Bawipa nih a kan fial ve mi kan si i keneh tampi Pathian thawng kan hmuh ve mi si caah khan mah hi raldohnak kan tei khawh tikah hin zeitluk in dah hi Satan rianṭuannak pi kan tei ding si caah chanrelnak pahnihnak kuathnihnak 20 hna ahcun nan thinphang hlah u, nan lungdong hlah u, hi raldohnak cu nam nanmah ta a si lo, Pathian ta a si ti. Cucaah cun hi raldohnak hi taktak ahcun kanmah dohnak Pathian dohnak si. I khuachia Satan rianṭuannak le Khrih rianṭuannak dohnak a si caah khan sihmanhsehlaw thlarau raldohnak se pate kanmah le pei kan um la maw ti le pei um hlah e ka kha ho kanmah thluachuah hmuhnak ding caah kanmah teinak ding caah khan teilan teinak alan i ṭhawngnak ding caah khan kanmah hi a kan hman duh i Pathian nih thluachuah pek kan duhmi si. Cucaah cun Japan ram ah hin mitfim thiam taktak ta khan Mizoram ah rak phan le a timi hna cu e Mizoram pawl hna kan cah duhmi hna cu kanmah Japan ram hmanh nih a nungmi Pathian bia lomi hmanh nih hin super power kan neih si ahcun nannih Pathian zumtu chinchin nih cun zeitluk in dah super power nan neih la ti kha a ti hna le mu. Cucaah cun kannih cu Khrih nih a kan dirpimi teinak ding a kan bawmtu Thiang Thlarau kan neih caah khan i minung lei zoh sawh in kan thazaang der ti kha um awk si lo. Hnulei ah a kan bawmtu, hmailei a kan bawmtu, a kan dirpitu Khrih kha si caah khan hi ral cu kan deih hrimhrim la. Voikhat cu ve kan in i kan USAP hi independent kha rak lak lio ah zumtu hmasa pawl nih har ngang in USA ram zong hi an rak lak ve mi si ko nan theih bantuk tein hi French ral te hna rak do ve, England ral te hna rak do ve, Red Indian ral te hna rak do ve ko le kha lio ah an ralkap pawl lungdong tuk cang, USA ralkap pawl lungdong tuk cang i sakhan cu kan chuah tak cang ko la, kan zam tak cang ko la hi timi kha cu lio ah general a tuanmi atu i America ram i president hmasa bik George Washington hi general rak si lio si. Cu lio ah cun caan kuat i cena nan zeih i kan kan chuah tak cang ko la, kan celh ti lo, kan sung cang ko la ti hna tiah an hei kuat tikah cun general nih George Washington ti ti hna ti si ahcun kha rak chuak ta rih hlah u, ka van ra la, keimah bak ka ra la van ti hna an ti le cu i general pi nih keimah ka ra la van ti bak cun lung a tho ṭhan ciammam la te khan rei sakhan chuah tak loin teinak a hmuh ṭhan ti hi kan theih tuanbia mu. Cu ve bantuk tein kannih cu George Washington nak in a ṭhawng deuhmi Thiang Thlarau zeitik caan poah a sawmmi dingmi kan nei. Cucaah cun kan lungdongh caan zongah zeitik caan poah chawnh khawhmi 24 hour 7 day week i chawnh khawhmi kan Pathian kan sinah um peng i teinak a kan pek hrimhrim la ti hi zum ngam cio ko hna si. Ramtang ah raldo cuahmah lio mi hna nan lung dong hrimhrim hlah u. Kha nan lung donghmi nan lung retheih liomi kha hmailei ah tuanbia dawh tukmi ai dawh tukmi biachimnak caan le tuanbia an thlengtertu hna nan si te hna lai i ti. Cu lawng si lo, CDM CDMR pawl zong kha cah kan duhmi hna cu bia ngai min um sual si ahcun atu ah Hmun tampi ahcun kan hnulei i dothlennak 1027 an timi kha October 27 i a thokmi si kha nan theih ko le tu hi November 27 tiang hi hmun tampi ahcun CDM mar pawl kha CDM tuahnak caan an pek hna. Cu i CDM tuah ti lomi kha cu vei nan tonmi poah ah ṭavuan kan la ti hna lo an ti cang hna. Hmun tampi a tu hi. Kanmah Laitlang chinchin ah zica dah hihi kan tuah hnga lo timi hi a tuan deuh ka chim cang bantuk te khan border zong hmanh kan ralkap pawl nih an ting khawh thluahmah hram an chah thluahmah lio ah khan cozah rian ka rak ṭuan ve mi cozah rian nan ṭuan si ahcun ralkap a dirpitu a hram pakhat dawh ka si cu kha ca khan ralkap kha ai le pat kho ti lo dingin i kanmah te kan rian kan i mak mi nih khan dawh siloah nan ṭuan lo ngam lo hmanh ah nan ṭuah hnga dingmi tu kha ve thachia ngai ve khin ṭuan sai lo te khin rak um u law rian kha kal lo dingin ka ti khan i rak um caan a cu cang. Cucu mah le mah a dawt lo bak si ko cu. Zeicahtiah cun kanmah ramdang mi hmanh hi tluk in tunai ah kan pu le pawl an chim cang bantukin kan neih lo chunte nupi le fale bil pek ding tam tuk bu te ah kan thawhmi a si le taktak ahcun mah zawn lawng ruah tham ahcun kanmah te kan um ko la cu teh. Sihmanhsehlaw kan ram kan chuahkehnak Pathian nih rian a kan fialmi ti kan theih ca kan van ṭuan ve mi cu bantuk nanmah lei zong nih ummi zong nih kan ram tah cun a nuam bik mi cu nanmah khan an si te ding mi si cah khan tuten te hi cu CDM mar pawl zong tha tein rak ruat u. A rannak in Min Aung Hlaing do tu ding le ve a support tu ding le a hram pakhat kha chah bantuk na si caah rak ralring cio ko timi te kha cah ka van duh ṭhan hna i cucaah cun Pathian bia le hi tlawmpal te Pathian bia le ka donghnak le te seh te tlawmpal te Israel kongkau te hi kan hnu le thawngṭha ka chim le kan Khrihfabu member pakhat nih ai lunghui tuk le hihi mah hei pei theih ka duh cemmi ka tap pengmi na rak na van chim le hei ti le chimnak caan minute 5 hrawng te um tak maw ka ti he van pe usala a ve ru tu ta bantuk zong si ve cha ma ko caan tam tuk ngei ko he si nan theih bantukin atu ah Palestine pawl hi cu Hamas pawl cu an hrampi cu Abraham nih Pathian nih a timhmi fa chuah hlan deuh ah i a sinum nu sinin a nupi hnatlaknak in mu an neihmi Hagar i fale Hagar fa i Ismail i cithlah pawl si ti kha cun an theih cio ko hna le cucun atu Israel mi cu Isak Abraham fa ṭhiam i Isak i ci le kor lei khan a kal thluahmah mi a si ti cu kan thei dih cio si le zeicahdah khika hmunhma khi an i cuh peng ti si ahcun Atu i Zion tlang an timi Jerusalem pi kan Bawipa Jesuh Khrih vailamtahnak an thahnak hmun khi khika khi kannih Khrihfami hna hrang ahcun kan biaknak hrampi kan Bawipa Jesuh Khrih vawleicung tlonlennak le a thihnak hmun a si caah khan zeitihmanh in philh awk ṭha lomi thil kan hrampi si in kan hmuh i vei nih Muslim zong nih zeitin a hrampi rak hmuh ve ti si ahcun khika tlang bak ah khin Muhammad nih hin Allah timi he an biacahnak rak neihnak i nikhat ah vei nga thlan an cem la tinak hmun bak kha si ve ti si cu. Cucun kan pu kan pa hna Israel mi hna puan pupa hna Abraham, Jacob le Isak te hna chan lio kal thluahmah mi nih Abraham nih Isak kha raithawinak hmun te kha si foi. Hika tlang te khi keimah zong Israel rak phan bal le a tlang khi kan Bawipa vailamtah Jesuh Khrih vailam an tahnak hmun tlang le Isak raithawinak hmun te kha ken chikkhat te kal ah khin phanh khawh a si. Naih te mi hmun cuka hmun ahcun a zeipaoh kha Solomon temple vialte le atu i dawm te hna vialte kha Jerusalem temple pi umnak hmun kha a nei dihmi si caah khan khika hmun khi Muslim ca zongah a biapi bikmi hlan lio i kan tuanbia Bible tuanbia hna i mi hmasa Abraham te chan lio in a biapi tukmi hmun a si. Kannih Khrihfa atu zumtu hna zong nih kan biapit tak hmun a si caah an i cuh cemmi si. Sihmanhsehlaw nannih kannih cu khika tlang lawng ah khan thlarau ummi kan si ti lo i vawlei cung hmun zakip ah ummi kan si cang i cuti cu kannih nih hrangah zeitluk in dah benefit a ṭhat timi kha kan theih ko. Le Pathian program timi hi Israel mi hna rak a theih bantukin mi sal ah an tang lengmang. I Assyria sal te hna, Babylon sal te hna, Persia sal mu, Rom uknak tang te hna an tla thluahmah tikah cun a hnu hnu ah cun ramdang i sal an tlaihmi hna a hong tlungmi hna Hezekiah te hna mu siloah vei te hna Zechariah te hna nih khan khana pawl ko nih thinlung an nei cu Jerusalem biakinn tlu sawn ne nul i rawk sawn ne ummi kha an zoh kho bak lo i cu ve bantukin nannih ramdang mi hna zong nih kan ram kan Jerusalem pi Hakha pi a tluk rilh dingmi le zumlotu hna nih ukmi a simi atu i Jerusalem temple pi zong atu hin a temple taktak mi Muslim nih dah uk ko cu Muslim ta si a chung khat a chung tak luh khawh si ti lo a leng lawng kan i hel kho le a chung luh khawh si lo le zei ruangah ten Muslim nih khan don uk cu mah khi ve Judah mi pawl le bang cu luh hin sen hna lo le hika pawngkam hmanh a luh an sen hna lo cu tuk tiang cu si cu lawng si lo tu hi ral dohnak Hamas le ve Palestine le karlak te hna hi kan Bawipa Jesuh Khrih chuahnak Bethlehem hmun bak si hoi cu a hmun kan va kal lio ah hin ve kan driver pa hi Judah mi si le Lai chim si cun a tolai si ma ṭih tuk ning hi an ka tlaih la ti phang le ve motor le hmun a chuak ngam lo cu tuk cun hika hmun khi si i cucaah cun ka chim duh bik mi cu Israel mi hna zong ram nei lo tein ramdang an vai va khi sihmanhsehlaw zumtu England nih a rak uk lio te hna khan a van i ton tikah a tawinak ka chim si ahcun England uk lio mi ah khan England nih khan hmunhma khi rak hal piak hna le ka hmunhma te hi Israel mi hna pawl umnak dingah tiah Israel ram uktu kha rak hal tikah khan an rak doh. Sihmanhsehlaw silole a cawk tal kan in cawk lan ti tikah rak senh hna i hmun ropi nelrawn bantuk sawh kha si caah khan zeihmanh rak rel lo sala cu rak zuar hna le kha tik khan Israel te cu ke van lamh khawhnak le hmunhma van nei kha ti khan an ṭhawng chin lengmang i tuchun ni caan tiang i Pathian nih umpi hna i crusade timi zong kha kha Muslim le Khrihfa rak dohnak in a chuakmi crusade timi zong a si. Cucaah cun tuchun ni caan tiang ah hin kan hmuh tikah hin zumtu Pathian nih a umpi mi hna i Bible ṭha sining tein ai tlaihmi hna Israel mi hna pawl nih cun vei an inn kaba ah hin cazual te khan chiah hna le ka te kha Bible ca rel peng la tinak si. Cu bantukin Genesis in khi Moses nih a ṭialmi hna panga tiang hi cu ṭha tein an zoh pengmi an zumh pengmi si ve caah khan tu kan Bawipa Jesuh Khrih tu cu zum hmanh hna hlah sehlaw i a nungmi Pathian zum ve mi si caah khan Israel cu Pathian nih tuchun ni caan tiang a dirpi hna i cucaah cun teinak zong hmuh thluahmah ko. Zan zong a theih bantuk khan kha an biakinn an sizungpi tangah dahawh vei Hamas pawl nih khur an rak tuah ti si kha an va hmuh ciammam le khati khan an van hlai thluahmah ko. Cucaah cun ka chim duh bikmi cu nannih kan nih zong hi Khrih nih a umpimi Thiang Thlarau umpimi kan si caah Khrih zumtu Laimi kan si caah khan teinak taktak cu kan tei te ko hna lai, kan tei hna lai i a rauh hlan hmanh ah keimah ruahnak le bang ahcun tlawmpal lungdong la chikkhat te an mah le mah hmanh an rem ti lo, an a lu bik zong thong le thlak thluahmah le thluahmah mi kan zoh tikah hin Pathian nih a kan umpi lai i rauh hlanpi thawngpang ṭha kan theih men ko la. Cucaah cu tuten te i kan i tel manh lo le tangka zong thawh manh lo lai zong phan um ngai cu vei tangka tho lo bu hna kan ram ṭha selaw vang tlung selaw kan nuam ngam hnga kan tlung ngam hnga ti zong khi kawl holh cun leihpi a lung mala mu hi kan thlarau khi te zalong te um ngam hnga maw ti zong khi ruah awk ngai cu kan ti khawh tawk te kan cawl ciahmah ve kan ram thlen ahcun kanmah zong kan i lawm lai. Cu lawng si lo Pathian nih te chin fapar tiang thluachuah kan pek dingmi hi cu kei cu missionary ṭuan bak ka rel ko cu mission rian ṭuan bak ka rel. Hi bantuk i kan i pekmi hi Pathian nih kanmah kut ah a kan chiah ve mi si kha nanmah nih ti ve cang kan umpi hna la timi si caah khan hi raldohnak keimah raldohnak a si ti caah khan a kut le ke a kan hmanmi kan si caah hi ral cu kan tei hrimhrim ko lai. Cucaah cun hi lio i a dohtu le kan kanmah chan hna i bantuk raldohnak rak ummi zong hi kan ram kan van tei tikah cun a ṭha lei lawng te kal te la le zeitluk in dah vei kan i lawmh te hna la timi hi a rauh hlan ah Hakha khualipi Jerusalem ah kan van hman hna la le lunglawmhnak khat te ko hna lai. Cucaah cun van i thazaang van la rih ko hna usih, van i hnek rih ko hna usih timi te kha ka van in cah duhmi hna si tampi kai lawm. Cung bik pa. Lo. Henry. Se Israel kong zong tampi na vun kan chimh i rak ngaitu hna ca zong ṭhathnemnak tampi um lai tiah zumhnak ka ngei. Cun tunai tuan deuh na vun chimmi chungah khan miphun le ram ca kan thawhmi mah tam deuh si lo le kan hnipuan kan fan eih caah dah kan kaltermi ti tu Christmas si lai Thanksgiving si lai. Thanksgiving ah barbecue kan raw lai, beer kan ding lai, wine kan ding lai, hawikom kan i sawm hna lai, kan i nuam lai, laksawng kan i pe hna lai. Christmas si hoi lai. Kha atu ah Hakha caan thlah cang. Christmas zong biakinn ah kan tuah kho lai lo an ti. Nan si khawh sela nanmah le nan chungkhar cio te tal ah a hrawng te khan rak tuah tiah ca an thlah. Cun atu ah US ah, Europe ah, Australia, Malaysia, Singapore ah, India ral um lonak ah kan phaisa hi Mirang nih cun a herh lomi cu caw bak hlah ti si ko cu. A herh lomi cu caw hlah, na herhmi te lawng kha i cawk ti si. Atu lio hin zeidah kan herh ti hi ruah cio hau. Atu lio kan herh bik mi cu a kan herhmi hna va bawmh dawk su. Lai hni na cawk zakhat in na cawk lai te Christmas ca tiah laksawng na cawk lai te zong ah khan oh kan ram le kan miphun caah ramlak ah khuasa mi hna an um. Ramlak ah i sia hmanh rem lo in kan ihkar ah bom in kan chep sual lai maw vanlawng in an kan kap sual lai maw ti khua ruat mi hna khi na kan bawmh ve hnga ti ruat hmanh. Ya atu tiang na kah bal lo ti ruat hlah. Makha nang ma ruah ding lak i ma ruah ding zeihmanh um rih lo. Ralbawi ngei ko hna. Ralbawi nih kha kan kah cang hna lai ti khan kah te ko lai. Kha kan doh cang hna lai ti doh ko lai. Mipi nih an zoh an zoh hi pa hi kan ralbawi ca za ko mah pa nih kan hruai khawh ko lai an timi kha an thimmi hna ko mah nih khan kan in deuh bak hna lai lo. Ral zong kan tuk bak ko lai an ti tikah khan anmah nih a caan a cu a za cang tin tuk lai. Atu ah nan siaherh cio kan siaherh cio ah ka zikip ah ral an tu sakhan nan lak ia Thantlang te zong han lak lo. Thantlang mipi vialte an zam dih cang. Thantlang sakhan ah ralkap zahnih hmanh tling lomi te an um. Helicopter nih latnat phunphun phorh hna eidin phorh hna nan theih kan theih dih. Ya tu tiang doh lo timi hi question cio si. Nan hal cio kan hal cio. Khi zong khi anmah nih a caan za ti bakin an ṭhuat colh ko lai. Timhtuahnak an ngei ko. Cun an herhmi thilri tete zong kha pakhat nu pakhat a phan thluahmah a tlamtling thluahmah ti zong kha kan thawng teng in duh na. Atu khan rungtlang rungtlang nin rak ngei ve Hakha rungtlang au thawng he kan ṭhut le cang khan rak ngei ve rungtlang nih. Rungtlang ma kan ṭhuat hmasa lai Thantlang mah pahnih in pakhat atu khi ve zei hi dah ṭhua hmasa selaw ṭha deuh hnga tiah men hei kan i zuam lio si. Rungtlang zong kha ready tein rak um ko Thantlang zong kha ready tein rak kan in ṭhuat ko hna lai. Kan in ṭhuat hna lai. Nan kan tei fawn lai lo. Vanlawng nak bawmh lai tiah zong ruat hlah. An in bawm cawk hna lai lo. Zei ruangah ram Kawlram i state kip nih ṭhuat cuahmah nan si cang lai ca a hlei tu November vun di lai December di lai 2024 cun ṭhuat thluahmah an si lai. Vanlawng zong nih bawm cawk hna lai lo. Atu Reverend Phun Tling nih chim cang bantuk khan ya Kawlram sakhan pakhat hi minung pakul te hna lawng pen rak um ko hi 40 te hna lawng kha Shan ram mi a tam bik khon cu 40 lawng kan cu dang kha cu pakul hlei nga mu. Mah nih khan zei dalang minung hrim an i daih lo ti kha lang cu. Mah an thah mi hna pawl zong kha Reverend sorry ralkap saupi rak ṭuan mi Bawi Ṭhai nih chim cang kha an duh le va thi na seh an duh le va nung na seh zeihmanh kan i salon thih lan nun zong theih hau lo tiah ralbawi nih an ruah mi hna pawl an va thah sawsawh mi hna cu thlah na thlah hmanh si lo te vai saram tlaitu pawl hna nih cakei an thlah e a zangfak te si tin thah phun nih a thih le a duh le va thi seh a duh le va nung seh tiah an thah sawsawh mi hna minung deuh khi an va si hna e Mah hna pawl khi dawkaw biatak tein hriam cun va tlai ve nunnak thap cun a zei kan va hmuh lai va ti bang a cu raltu ve min seh anmah zong nih khin ral tuk khin ṭih tuk thih zong an ṭih tuk kan chim cang kha kan hnulen tlaih mi hna hoi hna kha cu hiti fak deuh van zoh khin dawkaw khi ther te khin ther cang nai mah tluk ral chiami tete fakpi zoh hmanh nih ṭap hnik mi hna pawl kha meithal cun i tlaih ve zei ruangah chim cang kha phone pek hna cu number 4 number phone pek hna tikah a zu mi an um a chun mi an um a khang in him min um number phone an zuk i bing phiu an tong i an rit chung te kha ral that ko cu na pawl zong khe maral chia tak ral tuk zong ngam lo mi laitlang kai hmanh khe a zei ti awk that lo e an boi le bal ti ah rak kai sawsawh mi te khi to an um ko hna cu khe. Cucaah cun Laitlang zongah a rauh hlan ah kan tuk ko hna lai, kan tei fawn hna lai. Mah nak sa khin cun i tuk hlan deuh tu khin an meithal ah khin a lin rak un hna selaw khah kan mi zong kan nih zong mipi kan si ve min awng lai kan duh hrimhrim lo. Kan rak lu a ṭha deuh, kan thihnak sa cun rak lu a ṭha deuh te a lut hna selaw tu khin ve ram kan ram mipi humhaktu kan ralkap hna sin khin kiar hna seh law an nunnak zong him deuh lai, a nuam zong an i nuam deuh lai. Cu a si ṭung lo i CDM an luh bak lo ah khan cun ṭhuat khan si ko lai, ṭhuat cang hnu khan cun annih an caah cun thih lawng kha tang ko cang. Kawlram in kaltak mi hna an nupi le an fale nih khan ka va hi zeitik ka rak kiar te lai, kiar ti bal lo te an ruah hna bantuk khan an kiar bak ti le lo. Ka chim cang kha Falam ah phone ni chawnh thawng US rak phan cang mi nu nih an i chawnh thawng ka theih ti kha US ka rat lai ah kei ka ṭum lei si. Ah Laitlang kan phan cang eh kan nih cu kan rak kiar kho theng ti lai lo te an nupi chawnh ne Kalaymyo ka phan cun pungpang chuncung an den hna i a thimi khan a tel ko lai ti kha. Cun cun Laitlang khi zoh la Laitlang an hmuh mi an hmuh lo mi minung vialte nih khin a fi ni fi hna cu an mui hmuh zong an huam hna lo. Kan mit ah khin thel um seh law ngakchia he upa he kah ding mi ralkap lawng te khin se mah Kawl uico pawl khi Kawl ralhrang pawl khi cucaah cun khi hna pawl khi mipi vialte he a dohtu kan si bantukin annih an ca cu hmunhma pakhat hmanh um ti lo a rauh hlan ah kan tei ko hna lai timi zong kha hika zawn hin vun peh chap ka duh e caan tampi kan ngeih ko ca khan ka rak tin pah lengmang ve atu cu caan caan tlaitu Pu Za Biak Lian nih amah nih duh ning a vun kan hruainak caan si rih lai. Siseh, uh, Siatling na chimmi pawl, uh, Sia Henry zong na vun chimmi pawl khan ṭha. Uh, atu he a taktak ti ahcun chungkhat silo a ngeimi CDM, non CDM pawl, ralkap hrihruai pawl an um si cun a caan lio te si ka ti. Zei, uh, Mirang holh vun i hlan ta cun grace period kan ti le ma. Uh, velngeihnak caan lio te si. Atu a rauh hlan i CDM ṭha tein tuah lo i an vel cu an nunnak kha a lak in an sung le tinak kha si ko e. Cun siatling zong na vun chimmi pawl kha an ṭha tuk i vai ah question ṭho awk zong khi um lo e a karlak ah vun belh chap awk hmanh khi um lo e kan khualipi simi Hakha cu kan ṭanpi ve zong a hau. Cu bantuk ṭhiamṭhiam atu ah Israel zong Israel zong kha Pathian nih a thimmi hna miphun an si. I teinak hmu cuahmah ko. I hramthawn a vun chim bantuk khan atu lio ah hin cun dinlonak kha dawk kan doh khi si ko cu minung kha va thah va nawn si lo dinlonak kha doh a si bantukin kan si khawh tawk cio in hriamtlai min in tlai cang su ta cun ramdang phanmi ramthumnak ummi maw ramhnihnak ummi zong nih thlacamnak maw silole ngaihchiah chawva in maw i hnek ṭualmal in hi kan dothlennak pi hi kan si khawh tawng kan ṭan a hau timi te kha khate kha mipi zong nih vun philh hram hna hlah selaw kan deuh ma ceuh te dawh kan si ko ti khi keim nih cun ka ruah i te deuh ma ceuh te kan si ko cang i a karlak bal te ah kan tha kan i rengh lo kan i hnek lo a si ahcun zei ti lai deuh ma ceuh a simi kha ruah lo piin zei ti lai ral ralhrang nih ukmi le ralhrang nih teimi zong kan si sual khawh men caah khan lungṭhawng tein thazaang la in i hnek rih ko hna si timi te kha a ka lo vun nawl ka duh i tuzan siatling kha tunai kha Judy na vun ti khan ka vaya mirang mirang nin ra kan ngai e an vun vaya ati donation vun tuah ro ti ka vun lau pa e tu nai khan nangmah siatling nangmah khan na vun si ti kha ka vun theih kan i lawm tuk vaya na caan na kan pek lawng si lo le bia ṭha ṭha na kan ruah lawng si lo na ngaihchiat na chawva hrimhrim zong in na vun kan telpi ca khan kan i lawm tuk timi te kha a karlak ah vun i nolh lo awk ṭha lo ka vun i nolh ta duh e kan i lawm tuk hringhran ti kha vun chim ka duh e mipi lei zong kha atu he Rungtla au thawng ah an min kan hmuh lengmang mi hna pawl kan hmuh lo na sau ngai cang. Tuzan na kan ngai ma ngai lo dik na kan ngaih si cun zein ti lai donation tete zong kha zaanghlei zong kha vun cawi rih ko tuah a si vun in hnek rih ko tuah a si ti kha a kala vun chim ta ka duh i a dal thumnak bantukin vun kal ko selaw tuzan hi hlasa zong kan neih lo pinah siatling nangmah lawng na si tiah khan kan caan hi tam ngai um nangmah kha caan tampi kan in pek ko e nangmah nih khan dal thumnak bantuk kha vun kan ruah ṭhan law zein ti lai Pathian nih hin Israel miphun hna rak thim hna tahchun rak thim hna caah khan kannih Lai miphun hi zong hi taktak te cu Israel bak e aa tahchunhmi kan si. Mi cheukhat zumtu tampi nih cun a chan cu zei khi zei ti hmanh in vun hmuh awk ṭha lomi khi dawkaw American Baptist Mission nih an rak ra riangmang in Pathian thawngṭha bia in an rak vei ah an rak kan chimh i tihin a tlaumi a thi dingmi zeihmanh lo sifak cem a simi a kan thim i Israel bantuk kan si ko Pathian i thimmi miphun kan si ve ko ti hi an chim tawn kan chim tawn lengmang mi si. Cucaah cun atu zong kha biaknak lei perspective zong in kan nih chimmi hi miphun dang zong aa lo ding kan si lo hawi hlei in zaanghlei cawi khomi le teinak hal a duhmi teinak zein ti lai raldo zongah teinak a hmu khun dingmi kan si ti bantuk maw nangmah nih perspective na ngeihmi zumtu kan sinak biaknak lei zong in siseh cun zaanghlei cawi kan herhnak kong zong na vun chim pah len ko ca khan nangmah nih dal thumnak bantukin na vun i timmi kha na vun chim deuh hlan tiah vei he ka vun pe ta lai ka vun makha ka vun i chiah law Pu Van Thawng Cung Bik pa he biahal ding hna a neih sin caan ka vun pe ta le cu update ding hna zong neih cun Pu Van Thawng nih khan caan kha ka vun pe ta lai i mah cun Pu Van Thawng nih khan dal thumnak kha a vun in sawm beh te lai. Pu Van Thawng kha nangmah ca ka vun pe Cung Bik pa. Eh, siseh, kan i lawm nan chimmi kan biaruah kha ka hin kan hmuhnak le kan theihnak cio tu lio kan dohthlennak ah mi zei paoh ka hin i thawh dih hna usih ti kha si. Tuzan zong ah ka hin kan siapa na kan chimmi ṭha ngai pumpak in kan i lawm ngai ti ti vun chim ta ka duh. I biahalnak ka neihmi cu tu i tlangpin tuan deuh zong in a chimmi Sian ram chung hrawng, Sakai chung hrawng raltuknak kong hi le Kayin mah nih cun kanmah Chin zong cu va si. Tutan raltuk hi zei kan ti lai keimah ka hmuh ning ahcun hitin si ram chungah Pidwin sit kan timi ram ral thawh kan timi hi kan duh lo i kan tho ti tiang lawng kha kan va chim lengmang mi kha si mu a liam cia kha i kanmah CDF pawl a si zongah cun ka dangdang PDF pawl an si zongah khan sandah kan piah cun hriah vai ah ral ah kan sar kha kha kan duh lo kan ti tiang lawng kha si ma kha kha khi ral chung ngai ngai khin kan va lut ṭih lo tinak khi si kan i thawk ka lawng khi si rih asinain nizan ti ni hrawng hrang kha cu kan ral tuk thawng he thang cang ti khi pidun sit taktak kan phan ko cang ti hi kei keimah ka hmuh ning si e batak ten sakhan te hna avun ting thluahmah cang tikah i khi ral nganpi chungah hin kan lut ko cang ti hi ka hmuh ning si. Cucaah cun hihi kum thum chung i kan kal tikah hin Min Aung Hlaing hin kum hnih kum thum hrawng ah kalpi lai i uknak zong a ser khawh men te lai ti nak hi keimah cun ka thinphang keimah phan hin mu e an ṭanpi sual lai kawl te zer cu ma kha an ṭanpi sual lai ti phun khin keimah thinphang khin ka thinphang nain atu kum thum chung a si a cawl bak cawl kho lo rampi ram innpa pehtlaihnak zong a cawl kho lo international community sin zong a pehtlaihnak tuah kho lo cun vei ah mah bantuk tete thil a si dih tikah hin cucu leng lawng cu si loin atu a kum thumnak ah hin biatak in an vun ṭhawng i atu hi pidwin si taktak ral thawh taktak ah cun kan cang ko cang ti khi nizan ti ni khem a za leng an vun chuhmi te hna cun Kazin ram i anmah kial te hna bak khan an va kial Tazin ning hna bak khan dawkaw khi zei kan ti lai khi surrender an tuah ko cu mu. I mah bantuk hna kha Karen vai te hna AA lei zong kha Sian zong kha anmah te bak khan surrender an va tuah ko cu khi battalion ning pi te hna i surrender tuah ti hna kha amak ngai mi khi si. I mah kong te kha tlawmte biahalnak ka vun duhmi cu khi hlan ahcun meithal hi a biapi ngai in hriam ṭha ngeih hi tiah kan rak ti nain atu taktak dirhmun kan phanh ah hin hriam nih rian a ṭuan lo tiah ka hmuhter mi si. Thinlung zeitluk in dah thinlung phusa timi hi hmual a ngeih ti bantuk hna khin a ka hmuhter i cucaah cun na hmuh ning te vun chim hnek tuah law hi ral hi zeitil hei pi va tuk le va doh cu si lo nain hi ti bak i an soh ko mi an thinlung put an khuaruahnak cun khi tlawmte an vun nam deuh le cangka hna khi thachiatnak hi khaman-tuk dirhmun te hna an dirmi thil hi khatlei kam in nangmah lei na hmuh ning te vun kan chim hnek lo pakhat. Cun a pahnihnak ah hihi tlangcung hriamtlai pawl vialte hi atu bantuk i lungthiang tein hmunkhat te ral kan vun tuk hna i hmunkhat te kar kan vun hlan thluahmah mi ṭhawnnak hi tah khi zei khi dah si, zei khi dah kan i dirpi cio mi khi a si hei ti bantuk, zei khi dah an i tlaihmi a dikmi a ṭiami ral a si ti khi maw an i hmuhthiammi si timi kha khatlei kam in ralhrang hna nih an sunghnak hi zei ruang ah dah an seih dah ti a chiah khun, zei ruang ah dah tlangcung hriamtlai pawl le atu bantuk i PDF CDF hna hi zei ruang ah dah hi tluk khin hriam ṭhan nei lo hmanh an thinlung a ṭhawn ko timi pahnih karlak hrawng te kha na hmuhnak vun kan chim hnek tuah lo ti te kha vun hal ta ka duhmi si. Siseh, kai lawm tuk. Cun na chimmi ṭha tuk. Na question kan let kho te rak maw, sihmanhsehlaw kannih cu Pathian rianṭuanmi kan si caah khan ti a donghnak lei zong si lai caah khan tlawmpal te na bia halmi van leh hlan ah khan kei cu zeizong vialte hi Jesuh Khrih thawng viar a si ti, Jesuh Khrih kut ah hramthawk donghnak a si ko caah khan biathlam chung a hmuh bantukin Alpha le Omega si, zeizong vialte Pathian program a si ko tiin ka theih ve le. Cucaah cun zei si ti kan Bible cathiang ah hin Zechariah ngan 4 paruknak hin ka van rel hmanh la. Vancungmi nih cun Zerubbabel kha hi bia Bawipa sinah a rami bia hi va chim awkah a ka fial. Na tei ko lai, sihmanhsehlaw ralkap ṭhawnnak in a si lai lo, nangmah ṭhawnnak zongin a si lai lo, ka thlarau tu in a si lai. Dawntu tlang tia pipi kha na hmai in an lo lai i biakinn cu na sak ṭhan lai i lunghmanung bik na vun khin ah khin mi zapi nih aa daw aa dawh tiah nau lai a ti. Le tanglei ka van rel lebang ahcun rian kha a kal khawh lo caah an hnabei a rak dong. Sihmanhsehlaw Zerubbabel nih biakinn cu a sak peng ko ti kha a hmuh lai i an lung aa lawm lai a ti. Atu kan dirhmun te hna zong atu i Gaza le Israel mi dohnak zong Bible chung a rak um cu. Gaza ti bak rak um ko. Le tu tu cu kan Kawlram dohnak tu cu Bible ca chung um lo na tein hika nih hin a fun ngai ko i vei ah Zechariah nih hin Zechariah sin ah khan vanmi hna an lang i cucaah cun Zerubbabel hi biakinn sak biakinn i Israel ram biakinn sa ding kha ai tim lam mi si. Kha tikah vanmi hna nih Zerubbabel kha an fuh. A va va chim tiah a ve a chimhmi cu na tei ko lai, na sak khawh ko lai biakinn cu, atu kamah bantuk te si ko cu. CDF pawl ram mi vialte hna, ramleng ummi vialte hna zong hihi bia kan i cah kan cah duhmi hna cu kan tei lai. Kan tei tikah kan hriamnam ṭhat tuk ruang si la lo. Khati kan ti tikah vei hriamnam hau lo ti kha a chim ah tu ruat hlah u mu. Ka chim duhmi tu kha hong lang te la le ti. Kan teinak ding taktak kha cu hriamnam ruang zong si lai lo, kanmah ṭhawnnak ruang zong si lai lo i Thiang Thlarau thawng a si lai. Amen. Cucaah cun kan vei kan hmaika a dawntu tiapipi an timi cu kan hmaika a kan dawntu cu hi cu Satan rianṭuannak, khuachia khuavang rianṭuannak a kan dawntu hi dawhawh a si ko cu. Hi vialte ana duh tuk, amah a tar cang mi nong hlai tar cang ṭha tein pension va ko sala di ko mi ana a nuamhnak theih tuk i amah fa le a nupi le mah nuamhnak ding bak i hi vialte ram mi miphun sifak kan chiahmi vialte hi vei cu hlan le bang ahcun 1962 a U Ne Win nih ana ting le chikkhat te ah thlakhat thlani chungah ai lim ko a uk khawh ko 88 lio zongah an van ting le tawmpa bang buai na ten a uk khawh ṭhan a sihmanhsehlaw atu hi cu i a van i thleng tuk cang i ti Facebook zong media chan zong si mipi zong kan fim cu lawng si lo democracy aya ta kan van theih tuk cang le kan thinlung kaupi kan van on cang le tuan deuh kanmah Mizoram kan rak um lio hna ahcun kanmah Burma le Mizoram ah cawngsa kum hra kan leng ka tuan le mu Mizo nih khin tuan deuh ahcun rak kan nek ngai ko cu poih hak kan ti ko cu sihmanhsehlaw atu cu kaupi khua va hmu cang le unau kan si ti kha an kan pom bantuk tein kan nih zong Kawlram mi vialte nih hin a an lungfim cang le tlang tlangcung mi an rak an doh long mi zong hin lung a piang cang le aw tlangcung mi pawl nih hin ve kan ram thlen nawn taktak pen duh caah si timi hi an van piang cang le mipi nih hin cucaah cun kan hmaika ummi tlang tite pipi zong kha i i chong hman sehlaw Thiang Thlarau thawngin zapi te ko sawh cu taktak ah cu kan hung dong pah mi cu uknak zong kan dohnak zong vang sau kum thum hong si deng pa mang pa cang cu lawng si lo tuan deuh ai dawh lo na tein a kan hruaitu pawl nih a tangka tampi in hriamnam cawknak ding ti an rak thawh i an rak i settuai cang. Khua khua hna le tangka kan van thawh le tingting kan van chuah sihmanhsehlaw tangka vaivuan viar ti sile zeihmanh ṭhen lo ti ti kan lung rak dong le atu hi ka unaupa Henry nih a van chimmi kan lunghmuih tukmi cu a bantuk zong um ve ko lai sihmanhsehlaw lungdong lo tein pe kan nih cu kan dir peng cu ti le nanmah rungtlang au thawng pawl kan uar tuk hna ka chia lo tein Ka ṭha tein nan kal pengmi hi kan uar tuk hna. Cu ve bantuk tein hika hlan lio minung zong rian kha a kal khawh lo caah an hnamei rak dong ti. Kan duhning ral tuknak hi a kal kho tawn lo. Tangka zong vai vuan tawn cheukhat te ciam phan hi lio caan rak tuahmi hna rak um ve le kan hnabei dong ko. Cucun Kawlram chung i Hakha zong ah ummi mirum tampi an um tangka an tho lo. Ramdang ummi lawnglawng thawh ding hna hin nan thawh ve mi tampi um ko la kan theihpi lomi hna um ve ko lai e. Sihmanhsehlaw a lang kan in hmuh ning hna ahcun kan duh ning bantuk nan rak cawlcang deuh lo kan in ruah ve hna le kan palh ve ko lai ti. Cucaah cun an lungdongh liopi ah sihmanhsehlaw Zerubbabel nih cun biakinn kha a sak peng ko ti kha a hmuh caah an lawm tuk ee ti si. Cucaah lungdongh lo tein atu ah Hakha peng lei zong atu ah ka hruaitu pawl an timhlamhmi vialte zong na hmu ko le nan lungdong hlah u kha meithal hmanh a kan pek khawh ṭung la lo ti nan lungdong thi cet lai ci a tuai cung ka neihmi te nai i na van chimmi te khan a vang lup pah cang ka ti. Pu Van Thawng na van chimmi te khan tuan deuh ahcun zi hme zakha AA pawl zong hi dai tein an um hnga minong hna do lo ding an um sawhsawh hnga kan ti zia hlah zi bantuk ruahnak hlan nei hnga ti hi kan rak ruat tawn le an rak i tim lam ziar si cu an rak i tim lam ziar i a luan cimi thum hrawng khan daw kanmah Khrihfa upa pakhat pa nih a ka timi cu e khampat an pei vei Kachin ralkap pawl ra ciammam le thong thong si le ral tuk an tim le an pumrua hmanh ṭhat ning ti awk ṭha lo nan meithal pawl hna hi cu hman awk tlak lo chia dih u ti le kanmah meithal nan hman lan ti hna le an i tim lam le vei sikhan clinic zong an sak facang zong a tun tam tuk an i chiah an i chiah le ti khan pei atu i thlathum hrawng rau cang cu thlahnih thlathum cu a rau cu atu te ni 1027 an thok hlan deuh an do khampat hrawng hrawng cun rak khat cang cu tu khi le kha tikah i minung khampat lei mi minung kha an rak um ve ṭhatnak cu CDF an rak um ve ṭhatnak cu khana pawl kha meithal ṭha ṭham pek hna le anmah le tilan tuai le tho an van tong le ve bantuk i tu i Hamas pawl i a kuan tuah bantuk tunnel tuah bantuk in daw i khampat sakhan hna cu tunnel um ve an ti cu tuk har tuk an ti. Sihmanhsehlaw ka uar tuk mi hna cu khampat lei ka uar tuk ve mi hna cu CDF bak nih khan hriamnam ṭha ṭha he kan ti khan an nam hna pinah mipi nih hetchet tiah caw an rak thah hna sia an rak thah hna ti khan vok an thah hna le he an va doh pa hna do min an doh ko a hnong tlung le sa an rak chumh le puai bak khan rak tuah ti si cu he chat ti mipi nih an rak rawl rak congh ve hna rawl thawthawn rak dak ve hna i ti te khan ral an do ti hna tikah cun kan theih bantukin teinak kha an hmuh. Cu ve bantukin kan nih zong nih atu i kan mit hmuhmi hin hriamnam zong kan pek khawh ṭung law zei ral kan doh la ti sawsawh khin maw ruat cicet lai ci. Thiang Thlarau nih rian ṭuan lai i atu zong cu Thiang Thlarau nih rian ṭuan cang cah si ko cu. Le nan ruah phak lo pi in tu an ve sakhan van ting thluahmah hna le Kalaymyo le van ting thluahmah la le kha tikah an hong kai la cu. An hong kai tikah a minung dawh kan rak um ve hauh cu. Amah miphun dang lawng kan rih hna lo cu Kachin pawl hriamnam tlang tlang han ra te la le sakhan ting ding cu kan bawmh te ko la. An kan bawmh te tikah minung kan rak neih ve hau. Kan rak ready vek hau ve cu kha caah khan. Cucaah cun atu zong Pathian rianṭuannak Thiang Thlarau rianṭuannak ti fiannak cu Tuluk Tuluk lei nih hin Min Aung Hlaing rian an fialmi hna hi a tuah kho lo. A tuah khawh lo tikah hin tampi ka chim ah ve a kau tuk sual lai le ti. A tuah khawh lomi tam tuk caah khan Tuluk hi an thinlung te vei cun a zei Min Aung Hlaing tuah kho lo te ti kha a si cang ko. Cucaah cun mi sing a sing kha a piah cang hna. Vei taktak in Tayawin official cun tu ti cu si lo natein a chunglei thazaang pek cang hna caah si ko i ka kha Thiang Thlarau thawng lawng te si ko mu. Ka chim duh tikah Taluk cu zum lo tu si zi cah dah Thiang Thlarau nih hman la ti si le Thiang Thlarau nih herh ti si ahcun la zong hman ko si te lakak zong hman ko te si lo maw? Cucaah Thiang Thlarau bawmhnak a si ko. Pathian nih a caan cu cang ti kha vei Pathian rianṭuannak si lai i an rak i timlam zia la ti a thli te khan an rak i timlam rak i timlam le e te pawl zong hlah ral tuk hnga lo kan ti vialte kha an rak i timlam tu rak si i cun atu ah Kawl ralkap nih an harh cemmi cu drone kha si ko i an drone nih hin vei a tlai an jammar nih a tlai khawh lomi Tuluk siam drone kha a ṭha a hriamnam mak tuk an ti cu tu khampat hrawnghrang tuknak hna kha a mak tuk an ti. A hriamnam hrimhrim hmanh i motor lian taktak pahnih in dawh van check kan ti cu hriamnam tlang tlang han ṭhut pang hna ti si le kha caah khan ka chim duhmi cu Thiang Thlarau nih a kan umpi ko, a kan dirpi ko. Cucaah cun Laimi zong kanmah le kan Kawlram pumpi khi cu um dih ko seh, kanmah kan ram Hakha le Thantlang hei ti pawl miuk pawl lawng lawng ah an um cang. Hi a ṭengnge pawl cu an zam thluahmah cang le miu sakhan ting miu ting puai lawng kha a cu cang a za cang ko. Cucaah cun mah hi timhlamnak ding caah hin minung hna kan ruahnak bantuk a si te la lo. A kan bawmchantu Thiang Thlarau thawng an um te la le kha caah kha kan nih nih training ṭha tein tuah kan hruaitu pawl nih an timhlamh piakmi hna ve tlangval nungak pawl rak um sawh hrimhrim lo. Training ṭha tein rak ai rak ka tim la mu. Ruah lo phak lo pi khin vei a thli hran hong choi la le kha tikah khan ruah lo pi hriamnam tlang tlang ṭha ṭha he kan dir te ko hna la. Cucaah mipi zong rak ral ding ve u. Zeitluk in dah kan ralkap ei le din tiang zong in vok le ar le caw le meheh tiang zong kha kan neihmi vialte kha rak sian ve in tete khan kan ṭanṭi hna azi kan thei la lo le khualak hmanh ah an i chok ngam huha ti la lo me. Cucaah cun rauh hlan ah kan ram cu Laitlang cu a him lai. Laitlang him rual rual Kawlram zong cu mipi nih hin tu u Van Thawng na chim bantuk te khan mipi hrim hrim nih hin kan ngamh hrimhrim hna, kan thinlung hrimhrim nih hin ralkap uknak kan lehkhan bak ti hna lo tikah kan thinlung nih khan dawh te tuk hna cu thinlung he a biapi tuk. Tuan deuh ka chim bantuk te thinlung nih hin ve a zawmi hmanh nih hin ka thi la lo kan ti si ahcun 30% kha an ṭhawng ṭhan ti a si bantuk tein cucaah cun zei paoh hi khamhnak tiang zong hi kan thinlung cu a si cu kan thinlung nih zumhnak kan van neih i a khan cun ve khamhnak kan tinco bantuk tein kan thinlung ah hin dawh teinak cu um cu hi kan thinlung nih hin a ngamh a si ahcun pei zong ah kan tei hnga lo dingmi zong khi kan tei khawh tawnmi nak kan thinlung nih ngamhmi si i cu lawng si lo kan ralpa hi mizi dah a si ti kan theih ko le a ha kuat a strong point le weak point kha kan theih hau le atu cu strong point kha a nei ti lo cu weak point lawng te cang le a chung lei in thingkung a chung lei mirmi kin a nei bantuk khi cang le a chung lei hin a ciam phannak lawng te khat cang tik ah khan khi bahu le a vei pawl sakhan vialte kha an i pehtlaih nak zong khi lih le hrakhawl lawng te bia chimmi lawng te a si caah hin Min Aung Hlaing zong tu a lau ko cu a lau i mah vengtu ding vialte hna zong ralkap phongci thin tin tangkai mi vialte hna zong cawren tuanmi hna zong hriamnam hin an um cang la timi vialte zong kha a si. Cucaah cun mipi nih hin kan thinlung hrimhrim in vei kan duh bak ti lo hi cu kan tei hna hau ti Kawl pawl hmanh nih hin na ngamh tuk tikah kan nih zumtu kan si lo maw? Pathian fa kan si lo maw? Ziah hlah hlan lio ah Laimi cu minthang kan si. Ral tuk zong ah minthang. Karen pawl hna zong tu chun ni caan tiang ah mi tam u sela lo mi cheukhat nih cun Laimi an kan huat pahnak cu ruang cu i Karen ral innsing te hna ting an rak tim ah khan pen ṭhawng tuk cang le innsing teng lo tang cang cu ahcun Lai ralkap pawl thlah hna tikah khan Lai ralkap nawl an kham khawh ti an theih caah khan ka si Laimi ral tuk ah minthang ve mi ralṭha ve mi kan si hawikom thih ngam in chanhtu kan si cucu tu cu kanmah bak sul thong lo hong kan uktu kan biakinn vialte hong kan hrawktu le kan biak tu Khrihfa man kan si i tluk i Christmas hmanh ai ngeih cemmi miphun Pathian thangṭhat ai ngeih cemmi Christmas hmanh kan tuah khawh ti lo man tuk law kan lo ko cang hi cu cucaah cun hi ral hi cu vei kan tei ding ca fiang ko a tuan le a sauh le naih longlong kan thei kho lo cucaah cun i Bible cha ka ka van rel bantuk te khan kan tei ko lai i teinak kha cu i kai Zakharia ngan pakua pakua le bang ahcun ka van rel si ahcun i amah cu teitu a si i teinak cu amah ta a si ti cucaah cun i minung lei kan tei tik zongah phorhlawt ding kan nei lai lo teinak cu Bawipa ta si Bawipa thawng kan tei ko lai cucaah cun kan rampi luat lai i kan ram ah revival tlung la thawngṭha bia kan chim la missionary tampi kan thlah hna lai i Judson Adoniram Judson te pawl vialte nih an rak tuhmi thlan rak cemmi vialte vialte Carson Lora an rak thlan rak cemmi vialte kha tu hi theipar i nau ngan fah ka van tuak lio te si caah khan rauh hlan ah khuaceu atu cu khuaceu lai te si cang caah kan thazaang chuah ceu ko kan te hrimhrim ko la timi te kha ka van cah khawhmi na selaw tampi lunglawmhnak ka nei. Siapa kan i lawm pakhat te donghnak lei tia vun hal tak ka duh ngaimi pakhat cu kum khoi kum 70 leng chung ralhrang nih kan uk hi si mu i Burma miphun kan khuaruahnak kan khuatuaktan mi dirhmun zong ah hin zei kan ti lai khi a tia mi a dik mi a hmaan mi thinlung put zong hi zei maw caan ah hin khi kan thlau rua ti awk minung nih ngaih awk a simi thil khi mu i mikhi tu ngaih lo khin zei kan ti lai ngaih awk a si lomi thil hna khi kan ngaih pa rua ti bantuk tete thil khi vung se tahchunhnak ah kan chim sia cun atu i 2010 cung kha sarua te ka ruah i Kawl hoi na nih khin phung an chiahmi pakhat cu Khrihfa mi na vat hna si ahcun hei ti bantuk mu biaknak in aa ṭhial ding i nu na vat na vat hna si ahcun cozah sin ah hmatung na ṭin tak lai hei ti bantuk phun hna kha phung ah khan an rak chiahmi ah khan ka lawhter i cun atu ah khin kan ram cia te si ko kan Chin ram khi kan hei zoh tikah ho ram hmanh si lo kan mah Chin miphun ram si ko Chin state si ko Chin pine si ko Chin miphun kan si ko khi khi kan ram cia kan vawlei cia men a khin dok tu tiang te lai tlang i biakinn ummi vialte khi license pakhat men kan neih hna lo cu mu kha hi nan license te si hi ti license men pakhat men chuah piak in khin pakhat men kan an um lo ti man tuk tete a khi vung si kan holh le kan ca hna cu a cawn zong va cawn ok zong khi um bak ti lo mi khi dirhmun a khin kan diar i mah ca cun atu lio kan dirhmun tu lio hi bantuk kan dohmi thil kan tukmi kan dohmi thil hi cu keimah nih cun biaknak lei ka zoh zong a dik bak ti ka zumh vawlei lei kan zoh zong hin a dik bak ti ka zumh hi bantuk kan i ukter rih ko hna sin cun minung kan man ngeihnak hrim kha dok um lo cu ti khi keimah ka dirhmun si innpa hna ca man ngeihnak zong um lo hawikom hna ca man ngeihnak dawtnak a thum almi zong um lo cun kan pawngkam i miphun dang deuh a simi holh dang deuh le ca deuh dang a hmangmi hna ca zong ah khin khi khi bantuk ca khin zeihmanh thil a um lomi si rua te ka ruah i nangmah na chan lio hrawng hra nan tlanval lio hrawng hra thil le zong ah hin tampi aa tong men lai tiah ka zumh i kawl pawl nangmah zong cozah rian tuan ṭia ching pakhat na si tikah an thinlung phut mi zawn hi kumpi kum 70 chung an awng min khawh lomi thil si te ka ruah mi si keimah nih cun awng min awk zong a phung si hnga lo ti khin kha bantuk na awng min hna selaw vai khi miphun dang kha dok vawlei cung Pathian nih dawh tiah kan ser ve mi cio kha an kan hloh thlau cikcek lai cu ti bantuk hin a ka ruahter i ta cun a liam cia nan ton lio hrawng hrang nan khi an rian tuan dan ne win chan lio hrawng hrang an rian tuan dan tete le atu i kan kar hlannak teinak kan vun hmuh cang tik hrawng i kan mah ten lai holh ten kan i uk te lai ding mi maw asiloah kan kong kan mah ten kan i ceih cang ahcun innpa chak thlang zong kan va thei dih hnga ka hei ti ani deuh nih tlang rian tuan a zuam lo zong ah khan kan va thei cang hnga hi hi pa hmun cu vai kawl pa ka va kat lai tangka in ka va len ko lai i a ka pek ko lai ti mi hmunpi kan theih ko mi zong kha vai khi a tian biaceih khawh mi kan si ti lo cu atu cu kan mah tein kan i uk kan mah tein kan kong kan i ceih ah khan cun khakha vialte hna zong khi kan hei ser hnga ka hei ti a liam cia nan rak ton lio mi nan cingling lio hrawng hrang i an dirhmun le hmailei i kan ram hi vung ṭha te selaw hei ti bantuk hna i na lungthli na ruahmi te hna khi vun kan chim hnek to law kan Hakha mipi hna khin Rungtlang hna khin vai ah Skyway hna khi kan tuah lai Rungtlang hna khin kan in bawmh ṭhan lai ti bantuk maw mah phunphah i na ruahmi te kha vun kan chim ve hnek ta law tiah. Si kan theih cio bantuk tein kan Laimi cu mah te rak ukmi kan si i Aung San nih khan rak kan sawm ruangah Pinlung agreement ah khan kan rak ve mi si. Kha tikah U Ne Win nih hin ve ana duh tuk a van ting aw tawinak kan chim si van ting le a ruahnak ahcun hihi ve an fim tuk a si ahcun ka uk kho hna lo ti phan ca khan molh ding kan tuah si ko cu olnak cun fim lo ding in kanmah lio zong ah tuak selaw sia kan kai tikah tanghra kan van on khan cun a zeihmanh khi khawl kan va kai le kan cawnmi hi zei huaha si lo le ve tuk tak khe kan ong kum cu min lawng kan buai buai lawng kan la le kan hei thiam lo ning hi Mizoram mei cawng sa kan van tuan an do ai fiang cu Mirang holh an va kan chawnh han cun a ṭih bak kan ṭih cu mu le ning zok bak dok si cu buai la ve mi kan van ti le ca kan van chim hna le Mirang holh kan tong kho ti lo ai le e kan ram chung kan rak um ahcun siling ah kan rak rel le ramdang kan van panh in pe e pawl pawl na kan uk mi han cun ve molh ding pe uk khawh ding hrut hna thil kal ding the hna la sa vawlei cung level the hna la sa lo duh chung an sifah deuh si le uk an ol deuh ti si le mu an kan sifah ter le lam na kan van phanh tikah a fiangmi cu tahchunhnak sawsawh ah lam naih bik mi ah Mizoram khi zeitluk in dah democracy an i miaknak a si ahcun Mizoram ah khin vaipa khi India pa nih khin India te ko in ve vai mu tribal an si Mizo khi tribal an si i atu kala pawl khi inn hmun zong pakhat hmanh neihnak nawl nei lo. Dawr zong taktak ah cun permit khi an nei lo cu. Khatiang bak khan an zeiruang ah te cun minung tam u nih khan influence va tuah khawh ding si caah khan i influence tuah khawh nak ding caah khan cozah pi nih khan phunghram siam piak hna i cucaah cun kan tahchunh si ahcun Laitlang ah khin Chinpi nih ah khin Kawl nih pakhat hmanh inn lo zong kha neihnak nawl nei la lo inn saknak nawl zong nei la lo kanmah tein kan uk la kha vialte kha daw kan theih cang ko te hlan lio ahcun Rangoon University timi cu zeitluk in dah Southeast Asia minthan mu cucu pei U Ne Win uk nih cun lekha tikah pakhat te na van ka halmi chungah kan lungfah tuk ve mi cu vekhat cu ve siangkai lio ah khan mingkin ah kan timbaw a rawk i Laimi um hnga maw ti ka hal hna tikah ai Laimi pa bawi pakhat um ko an ti le hong ka chim u ka ti hna le ka va kal ka va kawl le ka va hmuh khawh le amah kha lungler mi si le bawi rak tuan cu Sehpiozi ah khin mi ni hmu rak si a bia ka van ruah hna cu a chimmi cu patling aw kei cu vei ka dik tuk le aw vei Sehpiozi a tlami vei khi apple te hna pawl zong a tlami piar te hna tlami ka rel viar la dik bak in ka tuan le ka reng kai kho lo ti ka dik tuk nak ka reng kai kho lo le kei hi keimah he training kai timi pawl hna cu tu cu pi ne hmu an si dih cang ti keimah man he mio ne hmu hmanh ah hin zeitik dah an ka phiuh ti la ti lawng ka ruat ko ti zeicah ti cun a chim duhmi cu diknak dik ning te rian tuan kha cu an duh lo hika lei khan cian phan lo te kal si caah khan cian phan ve lo khan cun a zeiti hmanh in nupi le fale kha cawm awk ṭha ti lo le cian phan lo awk ṭha lo khan dawh thil kha a kal cang cu a kal ning nih khan mu i rengkainak ding zongah rian hmuhnak ding le bang ah khan cun cian phan lawng te i i rak ti khau caah khan ve kan ram kha cu Laimi zong nih cian phan lo in cun timi hi ve ngai ah kan neih cang le te a cin ah kan neih cang le i ramdang kan van phanh hin ka lungfian tuk cu USA te hna hin tuk law rian hmuh lai zong ah khan cian phan awk ṭha bak lo hi aw tangka zong i ve va ka to kan ṭha lo cu ve amah nih khan hi rian ṭuan ding ah cu bantuk cu bantuk cu bantuk quality a neimi a si la ti kha ai ta ri le kha quality chung i kan va tin ve si ahcun an kan ṭuanter ko le cu quality tin lo le ṭuanter lo si ko a zeiti hmanh in ve cabuai i tang tang i lakphak timan va peknak ding kha rem ti lo pek khawh hrimhrim zong kha si lo pin a rem zong rem lo Cucun cucu cu uknak ṭha timi si cu aw. Le kan ram cu kha bantuk kha cu zeiti hmanh a si kho lo i cucaah cun a bik takin kan lih Laimi ca hrimhrim ah hin cun ve tu na chim bantuk tein biakinn hmanh hi ho hmanh permit neimi an um lo ti thawng ka theih ko. Hi kan biakinn hi kan permit si timi kha zuar zong zuar khawh si lo la duh tik poah tu ah hi kan ral te hlah usih law kan biakinn zong hin mah ta si lo permit nei lo kan ti lo le kan hrawh piak vir khawh ko la. Kha ca khan ka chim cu North Korea he bantuk bak khi kan uk ko la tu hin. North Korea uk kan uk la lai ti hman in Pathian biak nemam cu hlah i caan zong kan tuah la sam me zong amah duh ning kan meh ter la le te kan um ning si sampung tiang zong i caan tiang zong kha khia di la le azi ti hman in hi ral hi kan tei lo han cun ve Kawl kuttang mu Kawl lila zong nih an duh bak ti lomi an celh bak ti lomi a si ko mipi hna Laimi si chap mi nih hin kan nih lio cu Lai holh cawn nemam cu a Lai holh cawn um lo mah te i cawn chom te kha si ko le ti sianginn zong a cawn cu um lo cu mu cuti te rak ṭhangmi kan ram rak har tuk i zeiti awk theih lo ah Mizoram ah kan i hlawhfa hna le tete cun rak ummi kan si caah khan ram uknak ṭhalomi cu rak har hringhran ko. Kan ram van ṭhat hin cun nan theih ko te Singapore te hna zong zoh usih. Nan theih ko la keimah nak thei deuhmi nan si i Malaysia mi hna nih cun Malaysia hna nih hi ram te cu ram chia hawi te minung zong zeihmanh si lo ti i a rak cheuhmi hna te kha si ko le sihmanhsehlaw hruaitu ṭha a van ṭuan tikah cun vawlei cung hmanh ah min thang ve bak van a rauh hlan tein van a chuah ko le cucaah cun kan ram hi chia ti hlah usih. Hruaitu ṭha te a dik ning te thil le van kalpi an cun chikkhat te khin kan ram cu Thantlang rawk mi te hna vialte zong ai rep dih te ko la. Hruaitu ṭha nih cun ram cu rep fawi tuk cu mipi ṭha mi nak hmanh khin kei cu hruaitu ṭha hi biapi deuh ka chiah le ti. Mipi zong cu ka ṭhat cu ṭha ve ko sihmanhsehlaw hruaitu ṭha nakin sorry mipi ṭha nak hmanh khin hruaitu ṭha nih ṭha deuh a rawh a si ahcun phunghram ṭha te siam i kan kalpi si ahcun rauh hlan tiah kan sungh tlak mi vialte cu rauh hlan tiah kum kum khat kum hnih chung khan cover dih colh ko la. Cucaah cun hi ral kan te hin cun tlamtling zau ding si ko caah Kawl pawl dehnak le Kawl pawl nih uk dingmi le sal bantukin an kan zoh pengmi si peng hi cu si kho hrimhrim ti lo. Cucaah cun kan ram te ah kan ṭhat le bang cu kan tlung cio hna la le tu na chim bantuk te khan Rungtlang i sky walk te hna ve te hna van a van tuah dingmi ka ruah tik han thaw a mak tuk ding hi ka ruah ai te. Atu ah Mizoram hna khi tourist nih an duh tuk cang i ramdang tam tuk an phan cu Mizoram hna khi mun theih ko la le kan Laitlang hrim cu tourist hmanh dok le cawm khawh mi dawh si cu cuti te khin pawcawmnak ding phun i tam tuk zei hla chuak la ti hlah usih. Cucaah cun Pathian nih kan umpi lai i a rauh hlan a tenak kan hmuh lai i nomh khawh chungin kan ram cio kan tung hna lai le te cun atu kei cu kan mino pawl nai te kha kan khua ah hin combine service mino nih an tuah le buli kan Pathian ka thangṭhat tinak hna kan nei ka cah ko hna kha kan ram a ṭha lai mu. Cucaah cun um sawn um hlah u. Pakhatnak ah miphun dang va hna hlah u, ṭhi hna hlah u ka ti hna le zeicah tiah cun racist tuk in ka chia hlah u. Zei ruangah ka ton cu atu nai ah Mizoram ah hin MLA le thim le pakhat nu cu Lunglei lei ah khin ai kan i ve mi nu um le cu nu cu vei ramdang hmanh si lo vai vat le vai va mi bak cu lo ho vei ai cu zongah kan duh bak lo tiah ve mino student pawl nih tape hmuh cu le a vote zong vote bak hlah ti si. Ramdang pasal nei mi miphun dang pasal va mi kan Mizoram i rawlrelnak biapi bik mi ah thut kan siang lo ti bak ko. Cu lawng si lo Min Aung Hlaing te nih kuat an hman mi cu Aung San Suu Kyi si cu miphun dang England pa a vat ruang bak ah hin ve president zong si khawh lomi ka si caah khan kan ve kan mino pawl atu an ngai thinlung nan nei men la lo. Kan ram ṭhat tikah cun nanmah bantuk mirang holh thiammi hi cawnnak sang sang neimi pawl hi kan ram ah ve parliament zong nan cuh duh te ve men la i chief minister zong kan duh te hna la cu cu caah cun miphun dang nan va hna lo. Cu lawng si loin i pakhat khat thiamnak nei um sawn um hlah u, cawng u ka ti hna le mu. Kha caah i Pathian nih Moses bantukin America ram ram ṭha ṭha ah Canada, Australia ram ṭha ṭha ah kan thlahmi hi kan ram remhnak ding ca kan hnu le ah UNC simi Zoe Thu nih hin a chimmi cu E Laimi pawl chimmi pawl hi USA rat lio a chimmi cu NUG i vuanci pa nih kan Kawlram hruaitu dingmi cu nanmah a chimmi nan si ko ti cu. Hei ca ti cun minung tam tuk khi pei hi sianginn nan kai le sianginn ṭha ṭha nan kai hna le hihi kan ram ah uktu ding nan si e Laimi nan na kan uk te ko la ti cu. Cucaah cun ramdang i ummi zong si hna seh Kawlram ummi zong kan thachia bak hlah usih. Kan van i chuncha Thiang Thlarau thawngin teinak kan hmu lai i a rauh hlan ah nuam te Pathian kan thangṭhat ṭi ko hna lai timi te kha a van chim khawhmi sil tampi lunglawmhnak kan nei. Bawipa nih chuan pe hna seh. Caan nan van ka pek ve caah nan duh ding bantuk hmanh in kan let kho hna lo sihmanhsehlaw kan thinlung te Bawipa nih theih ko i ti Bawipa tu hi zei caan paoh ah Bawipa thawng si ko ti tu hi chim peng ko na si. Pathian thangṭhat mi nih Pathian rak thangṭhat thluahmah ve ko u. Pathian thangṭhat mi cu Jehoshaphat zong kha ral teinak ding caah Pathian thangṭhat bak kha. Pathian an thangṭhat lam mah le mah le doh doh ral an do len an i thap viar ko kha doh zong hau lo kha kha ca khan Hakha zong ah Pathian rak thap thluahmah thangṭhat thluahmah ko u. Pathian thawng lawng te si ko lai kan teinak cu. Kan lungrual ko hna usih, pakhat le pakhat chiatnak nakin ṭhatnak tu hmuh piak hna usih law lungrual tein kan kal ti hna lo hlan ah ni ceu dawh ṭha kan hmuh ko hna lai ee timi kan cah khawhmi hna si. Tampi lawmhnak ka nei. Sisalo siapa na kan chimhmi ṭha tuk na cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei. E a hlei in tuzan na kan zoh i share kan tuah piaktu nan cungah khan kan i lawm tuk ti kha vun chim tak ka duh. Cun tuzan ah ngaihchia chawva rak petu hna nan cung zongah khan kan i lawm tuk hringhran. Nan rak pekmi ngaihchia chawva te hin nan hin kan dohthlennak ah kar a hlangmi kan si. Kan Hakha CDF zong hi nan pekmi dohthlennak nan pekmi ngaihchia chawva te hin Hakha CDF zong kan zohkhenh hna cu ti te kar hlangmi kan si. Hi Hakha CDF kan chim bantukin thlakhat ah dollar tingkhat kan hmuh lo sia cun kan la kan ralkap hi zoh kho ding kan si lo an ei paw caah. Cucaah cun kum khat ah 1.2 1.3 million ma kha vai ah an ei paw ca lawng kha si. I sihmanhsehlaw a liamcia caan ah Khrihfabu le pengtlang kip i rak thawhtu le rak petu khuazakip in Hakha khualipi a dawtu vialte nan cungah khan kan i lawm i nihin tiang hi cu Pathian nih a kan zaangfah kan zoh khawh fangfang hna si. Sinain nek a zeitin a kar kan hlan lai timi kha cu vai ah ruah ding tampi um atu hi kanmah zong khua kan tuak tan kan ruat cuahmah lio i cucaah cun Hakha CDF hi nan dirkamh kan dirkamh hrimhrim a hau ti te zong kha tuzan ah rak kan zohtu vialte sin zong a vun chim tak ka duhmi si. Cun CDF phu komh kong he pehtlai zong khan thawngthanhnak kan tuah cang. Kan Facebook page zong ah khan kan rak tarmi khan nan hmuh lai. CDF vialte zong kha hmunkhat te ah zeitin dah rian kan ṭuan ṭi lai. Khrihfabu hna i tangka kan va hal tik zong ah khan hmunkip i ca ṭialnak san hmunkhat te ah khan CDF in kal selaw ti kha kan ti cucu CBC USA kan pa le CDB hruainak khan ṭha tein CDF zong rianṭuan ṭinak zat zong um lai. Cun phudang tete komhnak khi tangka fundraising tuahnak Australia, Norway ti la ramkip zong kha kha chung te khan kan kal cang lai ti te zong kha kan kan Facebook phei te zong kha rak rel pa te u law mah te zong kha kan vun chim tak ka duh mi si. Kan thinlung zong fun deuh a hau, ngaihchia chawva zong fun deuh a hau i a fun kho vial kan i fun thluahmah lai cu kar kan hlang lai ti kha kan hmuitinh bik a si ti te zong kha ka hin vun chim nolh ṭhan kan duh mi si. Cun kan siapa nih tuzan ah kan chimmi nan zapi nan theih, niun a relmi vialte nih nan zapi nan theih. Cucaah cun ah khi vai ah Kachin te AA te nih an kan tuk piak ko lai, kan tei ko lai ti mu tuzan ah vai ah kan thinlung ah um sual lai ci ti ka pha ngai te. Nihin dohthlennak khan kan i tel ve bak lai ti kha a dih dongh tiang kan i tel ve ko lai ti kha kan zapi i ruah ko usalaw. Cucaah cun cucu kan i tel khawhnak ding caah cun ka hin Hakha CDF nih kan i tukmi tete hna khat ah sorry kum khat ah dollar thongkhat dollar thongkhat le zanga ti man tuk tete in kan i tukmi hna khan um. Cu chung vialte zong cu tlamtling tein nan rak thawh khawh cio nak ding kha atu kum a dih deng caah khan cu te zong vun chim ta ka duhmi si. Cun nan thawh tikah ka hin Rungtlang aa thawng zong ah hin rak thawh khawh si, kan zile zong kuat khawh si. Cu lawng si loin nan peng le nan tlang Hakha khuachung i khuasa sang vialte nan si ah mi a peng Zokhua peng Senthang peng chung i nan peng khua bawi pawl sinah khan ṭha tein rak thawh khawh si ti te zong kha hika hmun ah vun chim tak ka duhmi si. Kan dohthlennak ah hin ngaihchiah chawva loin kar hlang kho lai lo. Mipi kan si caah zeidah kan ngeih kan theih ko, zeitin dah ral a thawkmi kan si zong kha kan zapi te kan theih dih ko caah khan ka hin cun a karlak te CNFA kan pale hna zong anmah zong aa ṭhangcho aa thar chuah cuahmah liomi an si tikah cuti ngai kan Chin rampi ah hin hriam le nam an kan phaw in an kan kalhlanpi kho lai lo. Cucun an zapi kan zapi kan theih dihmi si. Cucaah cun kan zapi te tun zeitindah kan i bawmh hna lai ti tu kha kan ruah a hau. Cucaah cun ka han nan peng le nan tlang CDF kha ṭha tein DRP Hakha CDF zong ṭha tein DRP cuti te cun uknak le ṭhithruainak kha tu hi biapi tein kan nih i CDF nih cun kan ran mi si. Hakha khuachung zong ah zeidah kan tuah ti si ahcun a thei lomi hna nan um sual ah pingya yi tha tein mi peng senthang peng zo kho peng ah cacawnnak sianginn kha tuah thawh ba si. Cucu vialte cong ah tangka zeimawzat kan hman i siasiama te tangka vai an herh hai mi zong ah kan hman si. Cun Chiang Mai yi zong Hakha sizung pahnih kan tuah i cucu khuadang tete ummi hna zong kan Hakha sizungpi ralhrang nih an kulh cang tikah cu khuate dang tete ummi hna sizung zong tha tein ran a si. Siasiama te zong ka hin an um vai an herh hai tete thilri vialte zalhpiak le cawkpiak an si. Cawk sia cawk sianginn cacawn ding kan timi hna zong kha caak chuah si he te rian tuan a si. Cun Hakha khuachung hmanh ah khan police sar si tu hi police zong kan sar cuahmah mi peng pengtlang vialte police palek kha kan sar dih i cuticun kanmah le kanmah karlak i TIE khi zei kan ti lai, thil pakhat i khawn sualnak maw, i velhnak maw, cun mifiar mitlai Hakha khuachung i tlaih hna i thongthlak thluahmah an si. Atu zong ka thongtla tam ngai te, thonginn zong sak si. Hakha cun thongtla zong tam lak te chiah an si. Cu ve bantukin kan Hakha khuachung zong ah khan palek ran a si. Cun Hakha khuachung zong khan yakuat au ka tha zong tha tein thim dih an si. Mi peng Senthang peng zong yakuat au ka tha tha tein sang khua au ka tha vialte, khuabawi vialte kha sar dih an si. Cucaah cun hi kan ṭuanmi hi kan ni Hakha CDF nih cun cozah kha administration pi kha fak pin atu hi i hmaithlak in kan kalpi caah hin cucaah cun hi hi vialte tangka dih taktak mi si i Min Aung Hlaing nih thi deng mang a tuah, kan nih nih kan tuah ve lo ahcun kan mipi kha si kho lo, siangkai veve in si tikah cucaah cun kha bantuk tete hna zong kha ruah hau taktak mi si. Cu lawng si loin Hakha ahcun khualipi ahcun fiar le tlei hmanh hi Min Aung Hlaing nawn in tuan deuh cu kham an hau. Min Aung Hlaing tluk nawn in e tu hi cu tlawmte an vun nan an i rel deuh ngai te. A hlei in Kawl pawl kha fiar khan tam i Pyusawthi pawl hna khan ra, zei ruang an ra lo cu Hakha cu fiar le tlei duh khan rat ko cu mi inn hna khan bauh, kan mino lik malak an pel hna, zan an va tlaih colh hna ti bantuk tete kha si. Mah hmet kha tam tuk kan mino nih an kan kham piak hna. Makha vialte kha kan nih Hakha CDF nih a biapi tein kan tuan. Cu lawng si loin ral an rak kai tikah ka hin Zokhua peng in cun kan kualam min, sorry, Falam peng in an rak kai tikah khan maka zong kha hmun khat te ah CNFA kan pale hna hruainak in ka khan ral zong khan tuk le si. Cun Timit zong ah thlapa thlalei khat thlalei hnih deng chung Timit chung zong ah khan khua kan sak kha le nunnak tampi an pek cang khan an theih dih mi si. Cuacun Hakha CDF kan rianṭuannak kha mipi tampi nih a lungfiang lomi nan um ṭheo tawn i cucaah cun khua zeimaw tete hna zong nih keimah ka ṭuan chung kum chung zong ah hin nan min kan hmuh lomi tete hna nan um len. Pumpak zong in Hakha i ṭhithruainak CDF nih a rianṭuannak pi hi nan lung a fiang lo hlah maw ti hna khi zeimaw caan ahcun a ka ruahter ngai. Cucaah cun vun chawn deuh cio hna u law nan u le nan nau cio zong zei rian dah ṭuan Hakha CDF nih hin timi kha a tlangpin nan theih khawh pa cia cun a biapi ngaimi vei ah si ti kha vun chim ka duhmi si. Vawlei cung ṭhithruai ning ah state government um, federal government um, mah di cun city government um bantuk khan kan nih zong kha city government kha biapi tein kan i focus mi Hakha myone chung i cozah pi kha biapi tein kan i focus mi si kan kalpi ti te zong kha tu zong ah khan vun chim tak le vun rel tak kan duh mi kha si. Cucaah cun tangka kha tam lak te kan herh. Cucaah cun kha kha nan tuah lo ahcun a nau a kiar thluahmah lai. Min Aung Hlaing nih uknak kha kan chuh thluahmah lai i Hakha pengpi kha Hakha mino nih an ven khawh ti lo ahcun mi zeihmanh ran an veng kho lai lo ti kha cu nan zapi kan zapi kan theih dih mi si. Cucaah cun hihi kan rianṭuannak te zong kha khua le peng le tlang hna nih ngaihchiat chawva nan pek tik zongah ka hin CNFA sin nan pek duh tik zongah ṭhencheu zia te kha kan thiam piak hrimhrim u ti zong kha tu ka hin fiang hlang ten vun chim ka duh ko. A ruang cu hihi kanmah pumpak personal ca si loin kan Hakha khualipi vennak ding ca le atu i Min Aung Hlaing cawl lo kan tuahnak ding si caah khan mah te kha khua le peng le tlang hna zong nan kut vai ah nan ngaihchia chawva te kha Hakha CDF ca hin vun ti hrimhrim u ti te zong kha vun chim tak le khan vun nolh tak ka duh mi cu si. Cuti siselaw ka hin tuzan ah kan zohtu share kan tuah tu piak tu vialte nan cungah tampi ka lawm. Cun a hlei in siapa he tuzan ah biaruahnak kan neih kho mi cungah hin ka lawm tuk ti te zong kha vun chim ta ka duh i atu cu ka hin kan ho simi sinah ka hin Pu Za Biak Len sin khan caan ka vun pek ṭhan cang lai. Caan na vun ka pek ve ca tampi ka lawm. Siseh, cung pipa kan i lawm. Vei ah siatling tuzan caan a kan pekmi a sunglawi tuk bia na kan ruahmi pawl hna he a sunglawi tukmi lawng te an si. Mipi zong nih thazaang tampi kan lak lai ti zumhnak kan nei i cun atu ah caan vun ka vei ah nangmah caan ka vun pe thiam le le te kan vun a donghnak le kan vun kal pah ko lai. A donghnak le ah ramdang ummi mipi si hna seh, cun kan ralkap pawl te si hna seh, cun nunnak a pe cangmi kan ralkap pawl, kaltakmi chungkhar pawl si hna seh, nangmah nih na siaherhmi biacahnak silole thazaang peknak ti bantuk te kha a vun kan chim piak law cun na ma cu na vun chim dih in cun kan i Rungtlang au thawng he kan donghnak ah khan Khualram miphun ca siseh cun hi kanmah tlang aunak ca siseh a donghnak ah khan thlacamnak kan khar tawn ca khan nangmah nih khan thla kan thlacamnak na kan khar piak bia le nang na siaherhmi kha biacahnak bantuk te kha vun kan chim piak le cunin bai ah thlacamnak na kan dongh piak te lai i caan na kan pek caah lawmhnak tampi kan ngei. Hmailei zongah na caan aa rem thiam a si cun a cheuh zong na kan cheuh bauh ṭhan ve te lai timi te zong vun chim ta ve. Tucun nangmah sinah a dihlak in caan ka vun in pek. Ah, siseh, ka lawm tuk. Ah, hi bantuk i lung um mi te van chimnak caan na van ka onh ve caan kai lawm tuk i cu lawng si lo na rian ṭuan ding zong na van chim tik ah hin a rak biapi taktak nan rak ṭhawng tuk. Kan rawh leng nak lengpi in nan kal peng nan kal khawhmi ka hmuh ding kai lawm taktak si. I Hakha lei ka chawnh tawn hna zong ah khin ka chung hna cun minung ralkap an i chok ngam ti lo teh mah sakhan hrawng lawng pen um ko cu ati le kha ca khan nan nanmah ti ti kutsih bu tein nan rak ṭuanmi theipar a si. Cucaah cun thazaang chuah lengmang cio ko hna seh. Tuan deuh keimah ka chimmi zong kha vei i tu le si i thil sining zoh lawng han cu kan tha chia kho men le ramdang tangka thawhmi te zong thachiatnak zong um ko la, ram chungmi zong nih kan kan ṭanpi lo tiah thachiatnak um ko la. Natein thachiatnak lenglei ah hin Pathian sin kan hal i kanmah zong kan cawl ve si ahcun bawmchantu Pathian nih a kan pek peng ko dawkaw ti kha ka van chim duhmi si le ramdang mi e te kachi e te pawl bawmhnak um ro zong kha ka chim duhmi si lo i khan thil kha ve kanmah atu zong ah hin a vengtu ding tu Khampat lei zong khi kan nih kan chuah tak hna le a ven nanmah rian bak sen ti le mu ka bantukin kanmah lei hrim nih khan daw zeimazet cu kan ṭuan ve hnu lawng Pathian zong cu ai tum cawk ve cu mu. Ti hmanh in Pathian zong cu kanmah kan ṭuannak a tel ve lo khan cun i khamhnak lawnglawng ah hin a lakka te i kan ṭuan man tel lo in a kan pekmi si le sihmanhsehlaw Israel Egypt mi hna Egypt ram Israel mi chuah tik zong lampi ah khan cun mana le kha pek ko hna i mimte kha pek ko hna le sihmanhsehlaw tu cu Laimi cu a cu cang anmah tein kal cu cang ti caah mana thlak ti loin Jordan tiva kha Joshua nih a van ten hmu lawnglawng ah khan a cat bantuk tein kannih cu zumhnak lei zongah a puitling leimi kal hna seh i zumtu siloin lamkaltu tiang si kho ding khan Pathian nih a kan lampiakmi kan si caah khan ti. I cucaah cun kannih zong hi hiti ti ral kan dohmi le kan i timhlamhmi hi Jordan tiva Joshua ho an van ten bantuk kha si. Kan ten hnu lawnglawng a cat la. Kan ten lo ahcun cat la lo. Cu ve bantuk tein kanmah zong nih hin kan i thawh ve tangka ramdang mi tangka kan thawhmi hi ṭanpi hi a biapi tuk ka ti le vei zong hi zeilei poah ah pastor te ka si bantuk tein caan caan ahcun vote thlak um tawn le pastor kong hna hi vote hna kan thlak tawn i ti van ṭuan ve cang ahcun vote cu a kan thlatu cu kan vai lawm tuk ve cu negative mi kha cu kan huat hna si loin kan thachia ve ko cu hna ning te chim ahcun minung pakhat nih vote timi hi a rak biapi tuk ti hi ka van theih le cu ve bantuk tein tu zong cu ṭanpi timi hi a rak biapi tuk cu thazaang pek timi positive lei i kha caah khan pakhat le pakhat hi neih le chiah theng lawng zong thazaang zong in thinlung zong in i pe peng kan hau hau man thachia lo mi um lo cu pastor te zong kan thachiat chan tampi ve cu ve bantukin ral tuknak a ral bawi pawl CDF pawl zong thachiat tak tam tuk ve la mipi nih thazaang pek kha thiam hna usih kan in ṭanpi hna dok aw kha i na hnu le kan um ko hi timi tete kha satiah i thazaang tu pe hna usih negative lei ha chati chim kha caan si bak lo hi cucaah cun thazaang kan i pe hna lai i tete cun kan tei hrimhrim ko la tluk caan ṭha hi cu um kho ti lo e caan ṭha um kho tu tuan deuh ka chimmi te tlawmpal te ka van pe duhmi cu border vialte Kawlram chung i a border vialte Thailand lei sina seh Tuluk lei China ram lei sina seh India lei sina seh kha vialte kha tu hi mipi ralkap kut a phanhmi hi dawh khuaruahhar bak a si cu. Hi teinak hmanh a teinak ngan taktak si. A tangka hmuhmi vialte khi Tuluk ramri lei hlai cu billion pakhat le cheu hrawng hlang ka dawh. A billion million si lo billion pakhat le cheu hrawng dah hmuh tawnmi cu kum khat chung an mu. Kha vialte atu kanmah lei zong ve Tamu lei siseh kanmah ri khuadar lei vialte hi kha tikah a tangka cat lai number one. Cu lawng si lo mipi ralkap si zeitluk in dah ṭhancho la ti cun diplomatic tantaman setsan yi tikah khan border ṭhet tikah khan an chawnh dingmi hna cu mipi mipi dawh India nih Kawlram he pehtlai duh si ahcun border i a duty mi hruaitu kha ṭuanvo neimi he a chawnh hau cang. Kha ca khan a lulu in automatic in diplom, uh, diplomatic ah khan a kal cang la, tantaman zong a kal cang lai. Cu lawng si lo vawlei zong nih hin war perception timi ah hin i hmuhnak zong ah khan a kal cang lai i cucaah cun international community pi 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 tiang zong khi khani khan van neih ding si caah khan atu lio hi cu caan ṭha tak tak a si ko. Cucaah cun hinak caan ṭha hi cu ve a um kho dingmi si ti lo caah khan a pel pawl te lawng hai duh cang ko. Cucaah cun hi an ralkap hrimhrim an lung a dong tuk cang. Khoika dah kha ti ka zam la ti lawng te khi an ruah ral tuk zong huam ve ti lo cu lawng si lo a celh an celh ve ti lo le te kum thum dengmang ral tuk peng a si tikah an celh ve ti lo mipi hi kan ṭhawng chin lengmang nai le bang cu kan lung dongh tuk lio ah tihin thawngpang thar kan van theih tikah cu kan lung a tho tuk Kawlram mipi vialte an lung a tho tuk cang le vai cucaah cun kanmah Laimi zong kan lung tho hna usih ramdang ummi zong kan lung tho hna usih kan tei dengmang cang deuh ceu ti lawng ve tang cang ko cucaah cun lungtho tein van ti rih hna usih law a rauh hlan ah hi teinak lan cu ka hmuh thluahmah ko hi te hi zingkhat hnu zingkhat tari veng e me cu thawngpang tha lawng te a nuam kho tuk le ko hrawng cu kei le bang he ca zingka van thawh tari veng ngei lai ve vawlei lei tari ngei tuk a Bible rel lei tu hna ka tlol deuh ka ti cang le keimah zong he ka nun he ka control deuh hau ka ti le pastor pi zong nih na chan kan cel lo thawngpang tha si a nuam tuk le nanmah zong nan nuam cio la ti ka zumh mi mu cucaah cun kan te thluahmah cang ko zingchiar thawngpang tha lawng te si caah hin ni ceu dawh tha kan hmuh dengmang cang ko cucaah cun lungrual tein kal dih ko hna la timi te kha ka van chim khawh mi si selaw tampi lunglawmhnak ka nei si cun thlacamnak lei tung kal ko hnga lo maw si Sine seh thlacamnak lei kal lai tuzan hi hlasak tha taktak mi David Thang hlasak thiam bak mi na kan sak piak la pe tiah kan ngai ngan ate sanpi lo ve si poah caan tha va upa i bantukin an kan pek mi cung kan lung ai lawm tuk le minung lei zoh ah cu si lo natin kan Bawipa Jesuh Khrih min zoh bu tein a rian thiang ṭuan ve mi chimbau chambau bu kan ṭuan ko natin mithmai zoh bu te he Culawng si lo ka thinlung taktak in ram le miphun a daw bak ve mi ka si. Ka ti khawh tawk tein um, atu kan ram ṭhat lo Malaysia te hna rak kal hlan ah khan i kan ram Laimi cu umnak thlei kan thei lo i Bible siang kai duh le vei duh ah khi tampi in rak kal hna le Delhi le hrawnghrang Bible siang rak kai hna le kha tikah ṭhawl dawi le tlaih le khi an tong ngai hna le Mizoram ka um lio khan hechet tiah certificate te hna tribal certificate si hna seh birth certificate ti pawl zong he ka rak tuah piak ve hna le tete cun keimah ka ve ka felnak kai thangṭhat kha si loin ti ram le miphun ka dawtnak kha ka chim duhmi si le hlan lio tein ka ti khawh tawk te mi si ahcun i a rak cawl pengmi ka si tikah atu ten zong ahan hoi tuk tuk ka tho la lo na tein ti khawh tawk te cun ka thinlung he ka thlacamnak he chawlava te zong tang peng ve mi ka si caah keimah zong si khawh chungin tuchun ni caan ah keimah hrim van ka hlo i rungtlang au thong ah hin si khawh tawk tein chawlava te zong caan caan te cun thawk khawh le ve khawh zong ka van i zuam ve lai a kan zohtu zong nih rak ka zuam ve cio ko atu a ṭhumi hna zong hi a nupi le fale pawcawm cio bu si ko la rianṭuan bah pah cio si ko la susi ṭuanmi hna si in tha ba tuk ko sihmanhsehlaw an i hne ve ko cu kha ca khan hne cio ko na tuan deuh ka hram bantuk te kan hnek hneknak ah hin dawh teinak cu um cu cucaah cun hi ahau hmanh nih ol ten thil hi thil ṭha timi ol te ngah khawh si lo hi har bak a hau kha harnak i van tei mi kha thil ṭha chuak lengmang ko cucaah cun kan van hne cio rih ko hna la timi te ka van cah duhmi hna tampi kai lawm si thla kan van cem lai mu Hallelujah cungnung bik Bawipa kan biakmi kan Pathian. Hi vawleipi cu Satan uknak nih rak uk tikah khan Evi Adam thawk in sihmanhsehlaw na kan dawtnak vel sang tuk i kan Bawipa Jesuh Khrih nih hi vawlei harnak ah Bawipa ceunak a chuahter ding le kan ralpa Satan teitu dingah vawlei cungah tonlen hnu ah Bawipa thlarau zong tiang zong tuchun ni caan tiang teinak na kan pek i na kan hruai rih i kan lung ai lawm tuk. Hi vawlei cung ram tampi hna cun uknak democracy ram hmuh i kannih kan ram ah cun a ruah hmanh kan ruah ngam lomi nichiar i thah nawnnak i tukvelhnak lawng te thawngpang a si tikah hin aw kan ram ca zongah hi a bik takin kan Laitlang zongah nunnak a thapmi hna tampi thisen luangmi hna kan mino felfelmi hna kan nuak tlangval ṭhaṭha hna fimcawng liomi hna nunnak an thapmi kan zoh tikah cun minung lei cun kan tha chia kan ngeih chia i Bawipa zeitin na kan si dah ti hi khua kan ruat tawn sihmanhsehlaw Bawipa nangmah nih cun na kan thlahthlam bal lo i kan sin te an um peng ko. Cucaah cun ngaihchiatnak tongmi hna vialte hna zong a langtlang Bawipa Jesuh Khrih min in kan hnemh hna i hmailei ah lunglawmhnak Bawipa thlenpiak hna law kan ram ngaihchiatnak zong Bawipa nangmah nih na kan thlen lai i lunglawm tein kan fing kan tlang ah vailam tahnak khat lai i biakinn ṭhaṭha khat lai nangmah kan in thangṭhat dingmi kan hmuh tikah kan lung ai lawm tuk fawn. Cu lawng si lo na kan thimmi miphun Israel mi hna na thim hna bantuk te kan nih Laimi zong na kan thim ve i Bawipa ceunak Bawipa na kan pek cang hnu cun Kawlram ah ti khawh tawk tein kan kip lo missionary kan ṭuan ngakṭah kan zohkhenh hna Bible sianginn kan nei hna i tete cun Laimi na kan thim. Cucaah cun Bawipa na ram kauhnak ding caah kan ram cu van thlen cang ko law Satan rianṭuannak mi nawng hnain chung ai hrawlmi Satan khuachia khuavang vialte Jesuh Khrih min kan ṭhawl dih cang hna i kan ṭemṭawn dih cang hna. Te cun kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin hi teinak zong Bawipa thawng an si lai caah teinak Bawipa kan pe hram ko sawh. Tete cun Bawipa thazaang a chuahmi hna vialte hi Bawipa na rian thiang ṭuanmi an si caah hi hmuh khawh lomi an pawcawmnak ah hi tampi in let 30 le 60 le zak le thongkhat tiang karhter hna law ṭuan ko khawhnak pe hna ngandamnak pe hna law thawh khawhnak zong pe chin lengmang ko hna. Te cun Bawipa nunnak thap le thazaang thapmi vialte hna zong Jesuh Khrih min in hi chuahnak kan pek hna Jesuh sin kan tuam hna i sal ral lak zongah meithal kuan lak zongah himbawm tein khawhnak hnga ding ca nangmah nih kilveng hram ko hna. Tete cun hmunkhat te ah lungrual tein pakhat le pakhat dawt i Thiang Thlarau thawng in teinak kan hmuh lai caah kan lung i lawm tuk. Zan caan ah rak ṭhumi hna vialte le rak ngaimi hna vialte le ngai dingmi hna vialte le a thotu hna vialte cungah le a kan hruaitu hna vialte cung kan lung i lawm tuk. Jesuh Khrih min chuahnak ka pek hna kan caan vialte a kan hruaimi cung kan lung i lawm. Khamhtu Jesuh Khrih min lawng bochan thla kan cem kan biakmi kan Pathian. Amen. Amen. Kan i lawm tuk ee. Thil ṭha dih law, mung ṭha dih law. Pe hna seh. Kan tong ṭhan te hna lai.